please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly at Grew, y clwb rygbi. Os am ennill cyngred, mae eisiau sylfaen gre bod yn barod I herio'r elfennau a digon o stamina ar gyfer y tymor cyfan. Os am lwyddiant, mae eisiau meddwl am yr hir dymor. Gêm ola Super Rygbi Cymru yn 2024. Rydyn ni wedi gweld lot o ddrama. Adlinebwy sy'n cipio y darian her sgiliau. 3-4 o gamiad gwsi hynny. Dadloethiodd ar Han yn Globe Trotters. A tywydd diddorol I ddeud y lleiaf. Ond mae'r arweinwyr wedi amlygu eu hunain erbyn hyn. Cic at traws tuag at Toby Baldwin, casglu, cais. Miwn mas, troi, tirio. Mae Pentwr o gyr, cais I Linebwy. Yn ochr gamu, yn curo'r dyn ola, a mae Lloyd Lewis am groesi. A dduned o geisio gwella fyddi I rai. Mae 2024 wedi bod yn lot o hwyl, ond os na un tro arall yn y gymffon. Croeso I Fair Colwyn. RGC yn erbyn. Pen-y-bont. Yn fyw ar S4C. Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen-y-bont yw'n gêm fyw ni fan hyn ar S4C heno. A dyma I chi weddill canlyniadau y pnawn rownd 12. Abertawe yn cael ei buddigoliaeth gyntaf o'r tymor mewn gêm glos yn erbyn Aberafan, Caerdydd, Llanymddyfri a Glynebwy hefyd yn datlu'r pnawn 'ma. Helo na, noswaith dda I chi. Rhag ofn bod chi'n yn siŵr iawn pa ddiwrnod yw I, wel allai weithio chi bod hi'n ddydd Sadwrn. Y cyfnod bach odna rhwng y Dolig a'r flwyddyn newydd, ddim cweit yn siŵr beth sy'n digwydd. Allai hefyd gadarnhau bod ni yma I Colwyn ar gyfer y rygbi a bod y ddau yma'n gwmni fi, Nathan Brew ac Ifan Phillips. Ydy hi'n rhy hwyr I fi wedi Dolig llawen siŵr o fod. Ond ges di Dolig da, Nathan? Arbennig, diolch. Just ymlacad y teulu, bitter I gormod. Wrth gwrs, heb teimlo'n eog, ond fi'n dechrau difaru nawr yn sefyll ar bwys rhywun sy'n rhoi pics ar Instagram fel yma fe. Di bod yn byw yn y gym. Y cwestiwn mawr I ti, Sean Corn, di bod? Do, ges I sbwylo'n racs, so joio am ystraw. Wel, gobeithio bod ni'n mynd I gael yn sbwylo'n racs gyda'r gêm yma. I ni dros hanner ffordd drwy tymor y Super Rygbi. Sgwn I, ydy'r safon yn well na'r cyn gystadleuaeth, yr hyn gystadleuaeth, yr Indigo Prem? Wel, fi'n credu os ni'n edrych ar nod gyngrair oedd I ddatblygu chwaraewyr ifanc a cau y gwaglen na rhwng y gêm rannol broffesiynol a'r gêm broffesiynol. A fi'n credu bod ni wedi gwneud nawr. Ni wedi gweld lot o chwaraewyr ifanc yn cael cyfle I ddatblygu chwaraewyr ifanc sydd yn academi yn dod lawr a ware gyda'i clwbiau nhw. Felly mae wedi bod yn beth da. A fi'n credu os gallen nhw falle tynau lan ar cysondeb y perfformiadau, byddwn ni gyda gyngrair eitha special o'n blaenau ni. Ac o ran y gêm heno, Rygbi Gogledd Cymru, Pen-y-bont, beth ni'n ei ddisgwyl? Fi'n siŵr bod Pen-y-bont yn asidwr mas fan hyn a cael y buddigoliaeth ar ôl colli wrth diwetha, ond mae'r lle yma'n dechrau bod yn tipyn o gydalnau I RGC ar y foment. Maen nhw'n gorfforol iawn tu ôl I ni. Ni angen bod yn ofalus. Reit, mae Nathan yn mynd I wneud bach o waith cyfweld. Tra bod e'n gwneud hynny, cyfle I fi weithio chi, siw mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. Glynebwy, Caerdydd ar y brig. Rygbi Gogledd Cymru yn y 6fed safle. Pen-y-bont yn y 9fed safle, ond fe alle Pen-y-bont godi uwchben Rygbi Gogledd Cymru gyda buddigoliaeth heno 'ma. Wel, mae yna un aelod arall o'r tîm I gwrdd â hi. Mae allan yn cyfweld ag un o chwaraewyr Rygbi Gogledd Cymru. Un sydd yma am I ail gyfnod, Billy McBride, ac yn holi Dyddgu Morgan Hywel. Diolch Catrin. Billy, ti wedi cael gyrfa gymarol hir erbyn hyn. Sut ti'n gweld y balans rhwng Dolig a'r dathlu? Dwi'n hen ben yn y tîm yma rwan. Mae'r Dolig a dathlu, mae o'n anodd I cael y balans yna fel ti'n iawn. Ond ti'n meddwl beth, ni wedi gweithio mor galad dros y cyfnod cyn Dolig bod gobeithio fydd o'n talu ffordd heno. A ti wedi cael cyfnod hefo Doncaster wrth gwrs. Sut ti'n gweld y safon ar ôl dod nôl i'r Gogledd? Mae'n wahanol, fel dwi'n dweud, dwi'n teimlo'n hen iawn yn dod nôl. Ond mae'r safon wedi cynyddu, mae'r gêm yn bendant wedi mynd yn lot mwy cyflym. Mae'r tempo o gêm yn llif y chwarae yn lot mwy proffesiynol. A fel dwi'n dweud, mae'r sgwad yn lot fengach nag oedd o pryd nes I adael, ond mae'r lig yn un dda iawn, ni'n cysylltuol iawn, felly gobeithio fydd ni'n cael gêm gysylltuol heno.
A fel cefnor mae cae mae'n edrych y llydan, a mae gen ti gwynt y môr, so i gwylwyr sy'n gwylio adre, sy'n mae hyn yn chwarae neu'n cael effaith ar tactegau ti a gêm gicio ti? Ie, mae gêm gicio yn bwysig. Ti'n bod, yn yr elfen yna o'r gêm dyddi yma, hwnna'n elfen holl bwysig. Da ni'n lwcus hyn o dos am llawer o wynt, ond fel ti'n deud yn draddodiadol yma yn Bai Colwyn mae'n wyntog. Ond mae'r gêm gicio fel oedden ni wedi gweld wrth diwetha yn erbyn Pen-y-bont yn holl bwysig. I cael chwarae efo'r cae cefn yna. Felly, gobeithio fydden ni gael y llawych yn yr elfen yna heno. A un cwestiwn bach i orffen, Ben Bynel yn y Crys Rhif 10, ti'n cymryd sylw o wrth wynebwyr? Tipyn bach yn dod, wneud y gwaith cartre. Yn amlwg oedden ni'n chwarae yn erbyn o wythnos diwetha, di'n talentog iawn. Ond dwi jyst y ffocws fi ydi gêm fi fy hun, a gobeithio fydd hwnna yn mynd ffordd ni heno. Diolch ti Billy, pob lwc a drosodd i Nathan Brew. Diolch, Dyddgu. Mae Ben Bynel yn ymuno gyda fi. Ben, y Dolig Llawen. Diolch yn fawr. Chip Darlan. Ie, fach yn hir i fod yn onest ar ôl Nadolig dda, ond na, di wneud o'r blaen, so does dim byd yn newid i ni. Lion fach yn neisa heddiw mae'n 5 o gloch heddiw, so ie, cyffroes. A sut mae'r falle siwrne yn falle effeithio y ffordd ydych chi'n paratoi am y gym yma? A di'r myddorfyd yn holl bwysig yn dod mewn i'r gym yma? Ie, does dim byd yn newid, really. Mae jyst yn gêm eto, yn dweud, ond jyst yn fach yn hir. So, na, mae gen i'r mentality i dod mewn a ennill fach yn lwcus. Wythnos diwethaf, nes ni dechrau fach yn araf a dod mewn i'r gêm ni yn yr ail hanner, so ni'n edrych am perfformiad 80 munud heddiw. A mae Billy McBride yn gweud bod yn astudio yn maswyr pan maen nhw ar yn erbyn nhw. Ti'n neud yr un peth? Na, dwi ddim i fod yn onest, so na, mae Billy'n chwarae'r dda, mae gen i boot dda arno fe, redwr dangerous hefyd, so na, jyst yn edrych ar gêm fy hun a jyst mynd mewn i'r gêm fel na. Pob lwc, diolch Ben. Diolch. Ie, edrych mlaen i weld brwydyr y maswyr. Mae digon o gracers o ran y chwaraeon i ddod ar S4C dros y diwrnodau nesaf. Ralio yn dathlu 20 mlynedd, nos lun am 8. Yna mae criw sgorio yn ôl gyda gêm fyw i chi. Pen-y-bont yn erbyn Met Caerdydd nos Fawrth ac yna'r gêm rygbi fawr. Y Scarlett yn erbyn y Dreigiau, hynny ddydd Calan am 5. Wel, i ni'n cael rhagor o gwmni yn y studio fan hyn. Scott Baldwin, prif hyfforddwr Pen-y-bont. Scott, how are you? Good Christmas? Plenty of turkey? Good, thank you. Good. I was away for the first time, so yeah, I enjoyed it. Oh, good, good. I'm glad to hear. What about your time with Bridgend then? How is it going? How are you enjoying it? Because it's been tough on the field, results-wise. Yeah, I'm enjoying it. We're a 40-minute team at the minute. We have 40 fabulous minutes, then we fall off a cliff. So the challenge is to be more consistent within that and stick to our game plan for 80 minutes opposed to 40 or 45. That's probably been the story of our season so far, so that'll be what we're looking for tonight, consistency. First year as head coach with Bridgend, previously with Newcastle. How do you compare both challenges? Newcastle was a bigger challenge than Bridgend, I'll be honest. But it was a great learning experience for me going in first year out of playing into coaching backs with internationals, but I loved every minute of it, learned so much. I think it'd probably be my best learning experience in my coaching career when I look back in maybe 10, 15 years. Bridgend has probably been a little bit more frustrating though because of the talent we have in the squad and trying to get them to believe in themselves consistently. Naturally winning's a habit, losing's a habit. At the minute we're probably in the habit of losing the tight games opposed to winning them. So hopefully we see a turn of fruition tonight. Scott, I was at the game last weekend, the loss against RGC. Any lessons learned? Yeah, what we've learned is when we play into the wind, we struggle. When we play with the wind, we're fabulous. So there's not much of a win tonight. So hopefully you see more of the fabulous than the frustration tonight. So yeah, hopefully we see more consistency tonight. Oh, we're looking forward to it, Scott. Thank you very much for joining us. Diolch yn fawr iawn. Go well, and we'll have a chat during the game and afterwards as well. Thank you. Yeah, Scott Baldwin fyna yn edrych mlaen i fod wrth yr awedau ac mae'r rhain yn edrych mlaen am felly beint yn y dorf pam lai. Mae'n ddolig yn diwy. Mae eisiau mwynhau. Felly, dewch nôl ato ni ymhen ychydig funudau. Cewch chi ôl y crackers a'r caws na. Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen-y-bont wedi'r egwyl.
Croeso nôl I Fai Colwyn lle mae'r genhedlaeth nesa yn barod I groesawu'r chwaraewyr i'r cae I Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen-y-bont rhyw 2 funud I fynd tan y gic gynta. A dyma I chi stafell newid y tîm cartre. Maen nhw'n edrych yn barod I fynd a dyma I chi'r ymwelwyr. Di gwneud y daith hir o dde Cymru ond yn barod amdani. Reit te, beth am ni drafod ambell un o'r chwaraewyr? Ni wedi clywed gan y dyn I hun, Billy McBride. O ti'n sôn dydgu bod ti'n y gêm wythnos diwetha lawr ym Pen-y-bont. Nath e liwio'r chwarae mor dda, do? Do, oedd o'n arwain y chwarae, oedd Pen-y-bont ddim yn cael llawer o gyfle na meddiant ar y bel. A mae'n chwaraewr, mae gyfo gymaint I gynnig yn y crys rhif 10, mae gyfo'r gêm gicio. Y gêm gicio yn mosodol hefyd, a mae'r chwaraewyr o gwmpas yn barod am yr alwad. Ond hefyd mae o'n dda hefo I sgiliau trin y bel, a mi nath o hyn wrthnos diwetha hefyd yn mispas a edrych fyny gweld beth sydd o'i flaen o, ond hefyd mae o'n chwaraewr sy'n gallu gwneud y sgiliau hun hefyd. Ac o ran Pen-y-bont, ni'n trafod I canolwr nhw'n aml, Ryan Wilkins. Ydy yn chwaraewr ni'n disgwyl gweld yn neud y cam nesaf lan? Chwarae rambarth falle yn y dyfodol? Ie, pwy a wyr, fi'n credu os bydd dal yn datblygu fel mae fe'n neud a syrenu ar y lefel ma, bydd y galwad yn dod cyn bo hir fi'n siŵr. Ni wedi gweld yn wario ar ysgell a yn y canol wrth gwrs, a mae fe'n hynod o dwyllodrus. Dwi ddim falle yn fawr o gorff, ond mae twyll yndog, mae fe'n gryf iawn, mae'n anodd iawn I tynnu i'r tir, a ni wedi gweld y cyflymdra sydd ag felly pwy a wyr, fi'n siŵr bydd Pen-y-bont yn gobeithio gael ar y bel gwmynt yn nhw'n gellir. Reit te, pwy sy'n mynd I fynd â hi? Nethon ni ofyn I chi gytre ar y cyfryngau cymdeithasol a gallai weithio chi o ran y canlyniad bod hi'n agos. Rygbi Gogledd Cymru mynd â hi o drwch blewyn, felly ni'n disgwyl gêm agos. Be mae'r ddau yma'n I ddisgwyl? Dydgu, pwy sy'n mynd â hi? Wel, Ciro oddi cartref wythnos diwetha a perfformio yn dda felly Rygbi Gogledd Cymru I fi. Rhaid i'r gogwyn yn dod reit. Hwntw bach da? O, mae'n mynd I fod yn gêm hynod o gyffroes, ond yn dod o'r rhanbarth y gweilch fi'n mynd I roi yn arian I ar Pen-y-bont. Mae rai fi ofyn am y cae dydgu, faint o wahaniaeth mae hwn yn neud? O ti'n gofyn I Billy McBride yn gynharach, ac o ran chwarae arno fe I arwynebedd ydy e'n cael cryneffaith ar y gêm? Ydy, mae o'n gaeth a llydan hefyd, a hefyd y pitch artificial. Os liciwch, mae bounce y bel o wahanol, felly fel cefnwr, ti eisiau bod yn ymwybodol o hynny, ac yr asgellwyr hefyd, jyst darllen y gêm a bod yn barod. Ac mae hi'n oer iawn, ond does dim gwynt am unwaith. Wi'n meddwl taw dyma'r unig adeg ni wedi bod mae fan, lle dwi ddim wedi bod yn bwrw glaw, neu lle dwi ddim wedi bod yn wyntog tu hwnt. Ie, bod ddim glawn am a popeth a ddim gwyntau, mae'r amodau yn mwy na lai yn berffaith I wario gêm o rygbi a trafod y bel, felly fi'n siŵr bydd y ddoi dîm yn edrych I wario rygbi pert mae heno. Dyna ni'n croesi bysedd y byddwn ni'n cael. Reite, allwn ni gael chydig o sylwadau gan brif y ffordd o Rygbi Gogledd Cymru, Josh Leach, sydd gyda Nathan. Diolch, Catrin. Josh, this is the penultimate game of the second block for Super Rygbi Cymru. How would you assess your performance this season so far? Yeah, been pretty good to be fair to the boys. We've come quite a long way over the course of the year. Form at home's been real good. Obviously a few challenges away from home, been a bit inconsistent, but travel's always going to be a sticky one for us, but we just got to learn to deal with it and sort of steal some results away from home. Yeah, and Scott Bolden referenced, obviously, lessons learned effectively off the back of last week's defeat to yourselves. Obviously, you came away from a bonus point win, surely with a lot of positives? Yeah, definitely. Like you say, like trying to get a win from home, real positive and glad to come away. It's the first one of the year, so we're happy with that. I mean, they'll have learned a few lessons. I'm sure they're hungry and want a bit of a revenge, so it'll be good to see a good little battle out there today. Great, Chef. Diolch, Josh. All the best. Thank you. Dyna I chi farn y prif y ffordd o reit. Mae'n amser I ni fynd draw at ein tîm sylwebu ni. English language commentary available on the red button for you. Waiting for you there, Phil Steele and Nathan Brew. Ond yn Gymraeg, dewch I ni fynd draw at Ifan Phillips ac Owain Gwynedd. Helo, noswaith a chroeso I Fai Colwyn, rownd 12 Super Rygbi Cymru. Cyn I edrych ar y tîma, Fych chi'n gweld mae'r ddau dîm ar y maes yn barod ar y funud o dawelwch cof Austin Thomas o Rygbi Gogledd Cymru, un o swyddogion datblygu cynta Cymru nôl yn 1989.
cof, Austin Thomas, 36 o ponciau ger Wrexham. Yn y hanfodol natblygiad y gêm yma yn y gogledd. Gadewch ni ddechrau ar y tîm ata gan ddechrau efo rygbi gogledd Cymru. Mae Josh Leach wedi dewis yr union 15 a ddechwelodd efo pwynt bonws y Sadwrn dwytha nad oedd Sam Stoddard ar y sgorfwrdd. Mae o ar yr asgell ac efo 7 i'w enw. Bill McBride hefyd yn fygythiad wedi sgorio mwy nag unrhyw un arall yn y gyngrair, 107 y bwyntiau. Tan y pac, mae'r drindod yn y rheng ôl yn boen i unrhyw dîm. Ethan Fackrell a Dan Owen yn amddiffynol a'r wythwr Sam Williams efo'r bêl dan ei gesail. I Pen-y-bont, mae Scott Baldwin wedi 3 newid i'w dîm o Ed Hawley, un o olwyr gorau'r gyngrair ar ei ddydd yn iach o'i anaf ac yn ôl yn y safle'r cefnwr. Wrth ganlyniad, mae Colin Rowley seren y tîm eleni'n symud i'r asgell. Tommy Morgan ac Alfie Llywelyn y 2 newid arall. Un enw cyfarwydd iawn i gefnogwyr y gogledd, Evan Yardley, cyn gapten y rygbi gogledd Cymru. 118 ymddangosiad i'r clwb a sgoriodd o ddwywaith wythnos yn ôl o safle'r bachwr. Y dyfarnwr ydy Mike English ac mi o'n cael ei gynnyrthwyo gan 2 o'r gogledd hefyd, Gwyn Morris a Jess Kavanagh. Dyna fo, capten y rygbi gogledd Cymru, Dan Owen. Y gogleddwyr i gychwyn y gêm yn y crysa gwyn. Bill McBride yn chwarae o'r chwith i'r dde. Fe yn cael ei gymryd gan crysa glas Pen-y-bont. Harvey Nash sy'n disgwyl bêl. Nôl a fo at Stand in front! Burnell. Ond yn hir lawr y cae. Fer ganfod diogelwch Rystlys. Digon twt a thaclus i Pen-y-bont. Scott Baldwin yn dweud bod y siwrna fyny i Fai Colwyn yn atgoffa fo o'r siwrna i Newcastle. Yn cweit o'r bell, rhaid dweud. Ella dyna reswm pam bod tîm yn cael ei mor anodd o dyma i Fai Colwyn a chael dychwelyd gyda canlyniad. Gogleddwyr wedi gwneud 4 gêm yn lynol yma. Ar ôl colli gêm cynta'r tymor i Gaerdydd. Pedr Jones o Gaernarfon yn slabu nogyn yn yr heng flaen. Yn o brif arfa, cario'r bêl i'r tîm cartra. Yn gynnar ar ganfod y cyrion. McBride nôl i Pedr Jones na. Y prop arall, Gareth Parry oedd yn disgwyl. Yn ei chwipio oddi ar y tir. McBride eto defnyddio'r rheng flaen o pob un yn ei tron. Cynnig i gwasanaeth i gario'r bêl yr metra calad. Ar hyn o bryd, ar ôl hanner bwrch allan y llyda, mae Pen-y-bont wedi elffurfio'r amddiffyn. Newid cyfeiriad. McBride ei hun yn ychal ran osgoi corff. Hwna o bosib i cael ei rigo i ddwylo, naddo. Eto trafod da, mae yna wagle yn y canol. Y bwlch gan Dan Owen. Mae yna eto yn gyflym yn rhy gyfaddawd Dion Jones. Nant Conwy yn rhan ohoni. Amddiffyn yn dechrau gwician, ond y disgyblaeth y barhau y pwysa. Harry Hughes. Gall nawr y newid am ei ymdrech o. Metr ar ôl metr. Dyma fo, Sam Williams o Bort Tywyn. Mae o wedi bod gymaint o gyffeiliad. Yn arf arbennig o dda yn yr heng ôl. No hands! Nôl ni eto i'r wythwr. Dyfal barhad. Lasti! Arbennig o dda gan y crysia gwyn. Adeiladu. Bron i 2 munud wedi mynd. Bron i 2 munud hefyd. O amddiffyn solad gan Pen-y-bont. Pedr Jones cael ei wthio nôl. Cael ei chwipio allan. Mae yna gyfle ar yr asgell chwith i Sam Stoddard. Mae droson. Mae'n ei tirio. Ond yn anffodus i'r asgellwr o Bwllnel o Fai Colwyn. Yr Ystlys yn ei ddarganfod gyntaf. Cyfnod da iawn o ware gan rhanbarth Gogli Cymru.
A'n gret i weld nhw'n trafod y bêl mor bert. Billy McBride, Dion Jones, ddoi yn camu lan fel y dyn cynta ar y bêl. A mae rhaid i Pen-y-bont os maen nhw moyn atal llif chwarae Rambarth Gogledd Cymru. Mae rhaid nhw tral rafu i'w bêl nhw lawr. Mae'r bêl yn gyflym iawn o'r ardal y dacl. Mae'r paso'n gywir. A nhw'n neud just digon i atal yr esgellwr rhag sgoro. Ie, Penelyn fach. Dros yr ystlys. Lein amddiffynol i Pen-y-bont. Angen gwella'r ongl i Ben Benel. Last beat. OK, boys. Mae'r asbswr eto lawr y cae tro hyn ddim yn anelu a bosib at yr ystlys. Mae'n tharo nôl, felly dyma ni'r crysau gwyn yn dod eto. Dion Jones, hanner ffigiad, cael ei ddal yn wych. Cael ei ddal i fyny hefyd. O bosib i Pen-y-bont yn gallu dwy'n hon. Ar y lleia, wedi ennill Lein. A dyna ni enghraifft perffaith o pa mor dda di amddiffyn ar rhithro fyny mewn undod ac yn ei cic yn well na o phosib oedd hi. Ie, yn sicr mae'r cic dim ond mor dda ar cwrs. A oedd y cwrs yn un da gan Pen-y-bont. Ond oedd hwnna'n allanfa da iawn gyda Pen-y-bont. Bydd nhw'n apus iawn gyda hwnna. Yes, please. Ben Benel wedi cael ei ysgwyd o fan hyn do. Ac yn anffodus o bosib mae goes o llun yn y gar, cefn y goes wedi cael ei thynnu wrth gicio'r bêl. A fyna'n gollad aruthrol i Ben-y-bont yn dalent. Wedi diodd â anaf erchyll rhyw flwyddyn ddwy yn ôl. I methu blwyddyn cyfa o rygbi. Nôl yn chwarae, ond yn ffodus mae ddydd o wrth o hercian tu ôl i pist drosodd am y dydd. Ie, mae'n dipyn o dalent. Ni byth mae'n gweld grwtyn ifanc yn gorffo gadael y ca. Yn wedig. A beth yn anodd i Ben-y-bont ydy, mae Luke Price ar y fainc. Prin dechrau llawr y rygbi ers i anaf o nôl y mis Medi. Profiad Luke Price yn ambartho fo'r gweilch. Dyma ni'r gic eto. Ie, fel as y digwydd, fath o bod i cael ei seithi'n gefn i goes ydy. Dyna'r boen. Mae'n ei deimlo fel procar yn y cyhyr. Tafliad rhy bell, rhy hir, ond rhywsyn i gilydd mae'n nôl. Ar ochr Rygbi Gogledd Cymru. Un bas arall allan y llydal. Cael un cyfle. Stodad. Edrych am y dacl yn ailffurfio. Eto trafod pert. Twt a daclus gan y rheng flaen. Hyd chwarae. 5 metr yn brein. Mae'n tasgu allan. Roderick yn gorfod cymoni. Dal na Owen y capten. Dadlwytho eto newid pwynt ar ymosod. First man. Wedi'w dwyn. Dihangfa. Gents, you're all onside. I Ben-y-bont i'r cigfrain. Dim lol gan Harvey Nash lawr y cae. Fewn i'r ystlys. Ond y Rygbi Gogledd Cymru am eiliad am fynd yn gyflym. A maen nhw wedi hefyd. Neu beidio. Dyfarnwr Mike English yn dod â honna i stop. Ddi yn ôl i'r pwynt i fan. I Ben-y-bont sy'n teithio yma ar gefn 6 holled ac o'r newid y faswr ar ôl cwta 7 munud yn ergyd. Yn sicr yn ergyd mowr i Ben-y-bont yn wedig. Chwaraewr fel Ben Benel, maen nhw'n edrych arno eitha tipyn i roi, i lliwio'r chwarae a roi nhw yn yr ardaloedd cywir ar y ca, ond Luke Price, fel wnaethon ni sôn, hen ddigon o brofiad gyda ge. Mae wedi bod y bit i'r lle am spel bach nawr, a fi'n siŵr bydd yn edrych mlaen i reoli'r chwarae yma. Cic cryf i algychwyn y gêm, yr lein wedi cael ei gymryd yn y safle anghywir. Neu ddim yn syth, be bynnag. Luke Price yn fo, ddechrau gyntaf o morthwyl y gic lawr y cae. Frwydr gicio yn cychwyn. Price dal na'n pêl-droedio. Yn hir. Lawr y canol, ddim yn ymdrechu fynd at y cyrion. Rhys Tiwdor di hwn o Bwlleli. Ddim yn gecora, bach yn llac, cyfle wrth ymosod. Hanner bwlch, y triol yn gorau cymoni. Bill McBride sy'n na. Y pas yna edrych bach yn Simsan. Ond y gyfle wrth ymosod. A mae Dion Jones wedi rhigo'r rhydd
Fyny'r 10 metr, mae angen help. Ydy angen help. Dros y top. O, mae'n ei caeth ar ymlaen. Bodia bysydd Dan Owen. Okay, you're not on ball. Leave it come. O, mae hyn i bendant wedi codi blwydd. Cefnogwyr y gogledd. Ac eto, Pen-y-bont mewn sefyllfa cyfarwydd iawn yn y 10 munud agoriadol. Pro ffeindio ffordd o dwy'r 20 i hunan. A'r un ydy'r patrwm i bob pwrpas. Y maswr newydd Price yn darganfod ryslus. O, bydd Pen-y-bont yn siomedig iawn gyda'i amddiffyn o hwnna. Mi gael Ed Howley yn cwrs o'r gic, oedd hi'n gic da iawn gan Ed, ond yr ail llinell lan amddiffyn ddim digon da. A Dion Jones yn holltir amddiffyn, yn mynd am y bas. O, o'n anffodus i fe. Blaenwr oedd ar y tu allan iddo. Os bydde olwr hwnna, fi'n siŵr bydde'r nhw dan y sticks. Gogledd Cymru wedi elwa o'r bylchiad. Lein. Tu hwnt i'r dwyrigiad, a mae hwnnw yn dechrau codi stem. Mae'n edrych yn daclus gan Pen-y-bont, ond chwarae ma'r Crysa Gwyn. Bach yn llac, ella'r camgymeriad gynta gan y tîm cartra. Stodad yn bwysio nhw ddi ar y cynta. No, it's there. Am brofi'r ochr bella'r ochr dwyll, newid cyfeiriad eto. Mae wedi bod yn un dond o'r cychwyn. McBride. Ydy ddim yn triffwynt, ond mae wedi cael ar y lawr. Dal i fynd, chwarae mynd yn ei flaen. Popeth yn mynd o blaid y tîm cartra'r. Ail gic yn cael ei brocio drwad. Mae'n cael ei sgipo i fyny yn arbennig o dda. Efan i Adli. Yn abod y maes yma mor dda. O bosib bod y caed yn newid rhyw fymryn ersi. Gyda bod yma ddwytha. You're taking the space, one white. O, fi ranbarth Gogledd Cymru yn siomedig iawn. Maen nhw heb gael unrhyw pwyntiau ar y bwrdd hyd yn hyn. Cael ei na falle reswm. Billy McBride yn mynd am y triffwynt na. Mynd am y gol adlam. Teimlo fel bod rai nhw dobant gyda rhywbeth. Mae dal yn gynnar wrth gwrs, ond maen nhw wedi gael y tiriogaeth i gyd hyd yn hyn. Ac yn y sefyllfa na, o safbwynt rygbi Gogledd Cymru, mewn sefyllfa cry o ran tiriogaeth yn amddiffynol, yn gic gosb di angen i roed i ffwrdd. O, yn ben nawr ddim eisiau yma. Yn y sefyllfa oedd fel a pam chi yn falle colli'r bel, chi'n teimlo fel bod chi'n trio cwrso rhywbeth, achos chi'n teimlo fel chi yn dyle chi'n heiddi rhywbeth ar y bwrdd, ond chi jyst yn rhoi llanfarwydd i Pen-y-bont, a nawr mae cyfle gyda nhw i roi rhywbeth at ei gili. Maen nhw heb gael lot o bel i trafod y bel yn amddiffyn yn y 10 munud cynta yma, a nawr mae cyfle i nhw i treol taflu dwrn. Ie, ddisgyblaeth yn ystod tymor heb oedd y gorau gan rygbi Gogledd Cymru, ond dyma ni Pen-y-bont am y tro cyntaf o'r bel i dwylo mewn sefyllfa ymosodol. Price methu'r bas, mae'n bas fflat arbennig o dda. Trwodd ma Rowley! O! A dyna ergyd wrth ymosodiad cynta, a mae Rowley o dan y pist. Sgorio ddo 5 cais i dyma eleni 6 cais erbyn hyn, a dyna pam bod o yn un o ser tîm Pen-y-bont. O, da iawn Pen-y-bont. Maen nhw wedi bod am ddiffyn trwy gydol y gêm. Chi bas gan Luke Price. Just yn dal i drade, oedd e'n gwybod oedd y dynion dros. A just gael y bel i Rowley, a nath Rowley y gweddill yn dod oddi i drod chwythau, yn camu mewn o'r yslys ar ail cam na, a mynd syth dan y post. Da iawn Pen-y-bont, a nawr maen nhw ar y blaen, 7 i ddim. Ar gic gan Price hefyd yn gywir. Felly ar ôl am ddiffyn am planhelaeth o 12 munud, mae Pen-y-bont wedi cymryd y mantais ac ar y blaen. Reit, Catrin, ti wedi cael bach o gwmni. Ydw wir, Bradley Davies, aelod o dîm y ffordd i Pen-y-bont. Bradley, I was coming over to say, look, you're weathering the storm here, you're defending well, but boy oh boy, what an opportunity taken there. Yeah, it's nice to score early. Last week we were 28-0 down after about 5 minutes, so it's nice to actually
you know, we never want to defend for long periods, but the boys showed a bit of heart, and it's a bit worrying when you travel all day to come up here, and the boys, you know, took the journey well, to be fair, and they come out and started well, so that's a pleasing part of it. Yeah, you seemed very happy celebrating. I've got to ask you about Ben Burnell. Looks like a horrible injury. How does that affect your game plan now, losing that number 10 so early on? Yeah, he's obviously below losing out 10, but we're lucky to have Luke on the bench his first game back, which is lucky. So yeah, it's never nice to lose a player, but we've got a guy who's had so many games for the region to come in and replace him, so we're pretty lucky in that sense of it. Well, we wish him well anyway, and you're all smiles at the moment thanks to that try. Give me your 10 minutes, I would be different. Bradley, diolch, thank you. Bradley Davies yna, cyn ein reng yr gweilch a Chymru, yn aelod o dîm hyfforddi, sy'n llawn ser wrth gwrs Scott Baldwin yn un, cynrychiol i wad, Matthew Morgan hefyd, Matthew Jones yn arall. Y cwestiwn fydd rwan, sut fydd y sgôr yna'n effeithio na'r tîm a'r llall? Gwynt yn hwyliar, Cigfrain. Yn ei tynnu. Cryn dipyn o fomentrwm o Rygbi Gogledd Cymru. A'r Gogledd sôn am ddisgyblaeth yn gynharach yn cam sefyll. Ac ar gyfer taledd, wedi ildio 150 kick-offs mewn ystod y tymor hyd yn hyn, lle ar gyfer taledd 100 mae'r tîm eraill yn y gyngrair wedi wneud, felly mae disgyblaeth bendant yn broblem. Ie, kick-offs yn cael ei ildio, rhaid diangen, o ddim eisiau hwnna, oedd y pwysau ar Pen-y-bont, rhaid nhw clirio'r bel yn lan, a nawr mae ail gyfle rwydd nawr i Pen-y-bont. Fi'n siŵr taw sgarmes ymudol byddwn ni'n gweld fan hyn, mae sgarmes ymudol nhw wrth y cryf, yn wedi gyda Bradley Davies a Scott Baldwin yn y fforddi. Mae'r llinell a'r sgarmes ymudol yma yn rhan mowr iawn o'i gêm nhw. Ie, di'n bendant i gweld hefyd, enghraifft o pan bod Luke Price di chwarae'r lefel rhanbarthol, mae gicio fo yn arbennig, yn bwerus, yn llyncu'r tir, a dyma ni'r sgarmes symudol yna yn dod. Efan i Adli sgoriodd ddwywaith wythnos yn ôl ar gynffon y sgarmes yna. Price, a gic Letsaws, ma' na fwlch, Dion Jones ar ei hôl i, dio ddim am gyrraedd, oherwydd wedi glanio yn y fasgiad i Cameron Ellis. A dyna'r ail i Pen-y-bont. A maen nhw wedi ysgwyd seilia Parc Eirias. Y dorf yn y fyd. Pen-y-bont ar y blaen o 12-0. Luke Price, biafia, y cais cynta. Y bas yn wych a tro ma yn dangos i sgiliau gico ge. Oedd y gic di gael ei mesur yn berffaith, o'n i'n meddwl oedd y twtch yn rhy bell, ond yr ysgellwr Cameron Ellis yn dal y bel yn lan a mynd dros y llinell gais. Oedd hwnna'n gais bach pert iawn gan Pen-y-bont. Ysgarmes ymudol ddim yn mynd unman. Rygbi Gogledd Cymru, y blaenwyr yn neud yn dda i atal ysgarmes ymudol i ddechrau off da. Ond Luke Price yn gofyn am y bas yn gynnar ac yn ddwfwn ac yn rhoi'r gic yn y gornel i mesur yn berffaith i Cameron Ellis. Luke Price yn holli'r pist efo cic bendigedig. Dyna ni cefnogwyr Pen-y-bont sy'n 14 wedi teithio fyny, wedi dreifio fyny i gefnogi. Mae Dydgu ar y cyriw yna, a Dydgu, cwestiwn mowr ydi, sut mae Rygbi Gogledd Cymru yn ymateb ar ôl felly rheoli'r munudau cynta yna. Wel ie, nath i ddechrau mor dda i Rygbi Gogledd Cymru yn arwain y chwarae drwy'r cymylau Dion Jones yn cael bylchiad arbennig y Sam Stoddart yn anlwcus yn y gornel, ond mae Pen-y-bont wedi deffro. Maen nhw wedi dod yn ôl ar dan, a Luke Price yn ei gwahaniaeth yn barod hefo'r gic draws cae. Mae'n cael ei ddwy gan Pen-y-bont am eiliad. Oedd rhywun yn synhwyro hwnna drydydd ar y ffordd. Ond Pen-y-bont mewn sefyllfa arall i lawnsio ymysoddiad o'r
ochr chwith yma. Ac mwyaf sydyn, pwysau RYGBI Gogledd Cymru, mae'r camgymeriadau wedi dechrau cripian i fewn. Mae'r momentum di troi yn sicr, ond ar diwedd y dydd, RYGBI Gogledd Cymru sy'n neb dyn nhw i beio on i bai unen. Mae'r camgymeriadau yn crepian mewn, mae'r disgyblaeth wedi bod yn broblem yn yr 20 munud cynta yma sydd wedi rhoi tiriogaeth. Falle ddiangen ar rwydd i Pen-y-bont, a nawr mae cyfle arall gan Pen-y-bont yn 2-20 RYGBI Gogledd Cymru. Set! Rwy'n flaen i Ben, Gareth Parry, Rodri King, Peter Jones, yn mynd Harry Olding, Evan Yardley, a Motholwch Iorweth Scott. Price, wedi cael rhangipio bron iawn gan Evan Bagshaw. Wedi tharo ymlaen. Ond yn atal yr ymosodiad am y tro beth bynnag. 9, if we've missed something. Gan bod fi wedi enwi fo. Okay. But you don't need to react. Atholwch Iorweth Scott, un arall o grymych. Chi'n ffeindio'r ffordd i bod man, dydych? They were always under pressure. Ydyn, mor deg nabod nawr math yn iawn. I hyfforddi tyma bach o ge. Oedd y gwagle na, oedd e nath Bagshaw yn dda iawn i ddarllen hwnna, yn just yn anffodus. Tro arall, fi'n siŵr bydde i dal sown i'r bel na, ond nôl at math, mae wedi cael cyfle, mynd lan at y gweilch. Gael cyfle i fod yn rhan o'i garfan nhw yn ymarfer da nhw trwy'r wythnos. A nawr, just yn cael cwpl o munudau dan i goesau gyda Pen-y-bont. Dyma'r clwb bydde wedi bod yn wario gyda cwpl o flynyddoedd diwetha. Wedyn ni'n cael ei gwobrwyo am ei berfformiadau i fynd lan at y gweilch. Arfyn all dan bwysau'n gorau tynnu hwn allan. Price, y bas flat yna eto yn cael ei pipgor yn gyflym. A wedi mynd ymlaen am ddiffyn cadarn gan y gogleddwyr Rhys Tiwdor, dod i fyny'n gyflym. Os wedi bod yn ergyd Gents, we're just over here. farwol o bosib yn gynnar nid y trydydd efo 20 munud. Ben Bynel, chi'n gweld rhew wedi rwymo i gefn i goes o Anna'r cas ydi heini. Bydd o'n llomedig tu hwnt wrth gwrs i beidio hwn o'r rhan o'r gêm. Ond RYGBI Gogledd Cymru, rwy bach o bwysau ar sgrym Pen-y-bont. Hwna'n gadarn. Y tro hyn, troi llun ymryn. Sam Williams o fôn y sgrym. No way, no feet! Ennill i'w fetur ddau yna i Roderick. Carried back. Godi'r bocs i hun edrych am Bill McBride. Codi i hun. Dim y gic cora bach. Rhy bell i fewn i'r tir. Hawli. Cael ei ddal i fyny. Nash yn gorau rhoi ben fwy fewn i rhoi bach o gymorth. Wedi ddal i fyny. A RYGBI Gogledd Cymru'n trio dwy'n y momentum na nôl. Cymorth just bach yn rhy araf i helpu Ed Hawli mas. Mae Ed yn arf mawr iawn i Pen-y-bont yn ymysodol. Mae'n dipyn o dalent, mae'n dipyn o chwaraewr rygbi, ond just tro ni yn anffodus. Lle'r y blaenwyr just touch yn rhy araf i helpu gefnwr nhw mas. Ed Hawli di chwarae i Gastell Nedd, rai blynyddoedd, chyfyn sgorio. A ddigon pryd hynny, di cael cyfnod yng Nghaerdydd hefyd. Erbyn ein Pen-y-bont. Rodri'n gadael hon i Sam Williams. Dan bwysa yn hwyr. Yn neud y ddau hebgor. Y tacler gyntaf yn rhedeg allan o le. Rhywun yn colli esgyd. Nôl at Ifan Evans. Chwaraewyr Gogledd Cymru yn dod o draws y rhanbarth Rhuthun. Evans. Hwna'n uchel. I cael ei tharo nôl gan Rhys Tiwdor.
Roderick, edrych am y rheng mlaen eto. McBride, dan bwysa. Luke Price yn rhithro i fyny. Yn neud niwsans ei hun. O, nath Luke Price yn dda o'na. Gweld i brofiadau. Oedd bendant dynion gyda Rygbi Gogledd Cymru ar y tu allan. A oedd Billy McBride i sylwi ni. Na pam gyfynodd e'r blaenwyr i dynnu'r bêl na nôl. Oedd y gwagle ar y tu allan. Ond oedd Luke Price di wneud digon. Just i dod lan a atal y bas na i fynd yn llydan. Felly o rhaid i Billy McBride i ddefnyddio'r dyn na yn dod yn fyr ar yr ongl. Ond y bas twtch ymlaen. Sa'n credu oedd Billy'n cytuno, ond... Na, amball anaf ar y maes. Sam Williams, wythwr Rygbi Gogledd Cymru. Ar ôl codi'r bêl oddi ar fôn y sgrym. A mae o'n brif gariwr i'r tîm. 124 cari. Ac yn croesi'r llinell fantais yn amlach na pheidio. Ond dyma ergyd i Pen-y-bont. Ail newid. Yn dod yn gynnar. Ac oedd ystyried. Evan Hill. Un o bron i hanner dwsin sy'n rhan o rambarth hangach y gweilch sy'n gadael. Lewis Jones i bartner yn ail reng yn un. Ac yn dod i'r maes. 19 ar i gefn Kyle Harris. A chwaraeodd i dan 20 Cymru. Beth efnos yn ôl wrth guro'r Alban. Da'r tîm yna'n cnesu fyny ar gyfer y 6 gwlad wrth gwrs. Fawr i bod yn un y sgrym. Hyd yn hyn. Set. Fawr yn hon chwaith. Pwysa'n echra dod felly'r wythwr Tom Jevons. Yn ei chodi hi. Patrwm yn cael ei gweu y gic. Yn un lletwyth. Mae yna fwlch ar ochr bella yma. Ella ddim cweit mor bell a fysa Dion Jones yn ddymuno, ond mae'n ddigon defnyddiol. Ie, nath e dda i ddal y bêl na, oedd hi'n gic eitha lletwydd gan Harvey Nash. Y gic yn fyr yn agos i'r tir. Oedd y bounce eitha lletwydd, nath e dda. Dion Jones yn dda iawn i ddal y bêl na, a oedd hi'n gic bach digon da hefyd. Nawr, disgybleth sy'n bwysig i Rygbi Gogledd Cymru, a'n credu maen nhw wedi dwy'n y bêl. Wedi dda. Bride yn lledu, Rhys Tudor. Di oedd ma'n basio pen lawr tuag at Luke Price. Mae yna ddynion dros ben. Nash yn gorfod tynnu hi'n byr. McBride yn hanner bylchu. Dion Jones yn safle'r mewnwr. Stodad. A dyma ni y patrwm yn yr 10 munud agoriadol. Rygbi Gogledd Cymru yn trio ail sefydlu'r patrwm cynnar na. Eto, amddiffyn Pen-y-bont. Os oes patrwm wedi bod, ydy pa mor glinigol mae Pen-y-bont wedi bod efo'i mosod, ond hefyd pa mor gadar nhw wedi bod yn amddiffynol. O, da iawn Pen-y-bont. Dylen nhw gael y bêl ma'n ôl, a nhw wedi gwneud yn dda iawn. Nhw wedi mygu y bêl, a wedi i'w dwy'n ni wrth ganlyniad. O, da iawn. Blaen ysgellwr. Pen-y-bont, Alfie Llywelyn. A ddylan yn uchel, nath y targedu'r bêl. Yna beth yn union mae rhaid i Pen-y-bont i wneud. Mae rhaid nhw tral arafu'r ardal y dacl na lawr. Reit ar a Catrin, sydd wedi ffindio Sol Nelson. Beth sgyn nhw o'i ddeud am yr 20 munud agoriadol yma? Ie, aelod o dîm hyfforddi Rygbi Gogledd Cymru. Sol, after an impressive opening 10 minutes, momentum has really changed in this game. So how do you get yourselves back into it? Pretty sharpish. Pretty sharpish.
be very welcome. We've spent a fair bit of time trying to get ourselves back up the field, and a little bit of ill-disciplined midfield gave Bridgend another foothold and a half. So we done well scrum-wise. We'll close to a couple of scrum penalties, and fingers crossed we'll get one here now. You have got players, though, that can really make a difference. We've seen flashes from them during that first 20. Oh, okay. If a couple of those passes go to hand, the scoreboard looks very different, but we just haven't been able to put us pressure from being up the field onto the scoreboard. So, well, there's plenty of players out there that are fantastic rugby players, and they're electric to watch, and fingers crossed we get to see them scoring the ball rather than just running with the ball. That'd be great to see. Well, look, we'll catch up with you later. Let you get back to your dinner, a chocolate bar, the life of a coach, eh? Just absolutely outed me on TV. Sorry, I'm so sorry. Dyna di cinio swpar ar rhan y fwyaf ni, dydyn mae chocolate. A stwffin a bob math o sothach arall. Chwipa wedi mynd, Jess Kavanagh di codi ei lliman ar ochr agosau. Mae lein i rygbi gogledd Cymru fydd hi. A mwyaf sydyn, mae yna fwrlwm ymysg pac rygbi gogledd Cymru. Jess Kavanagh yn gyn asgellwr Cymru, 19 cap yw henw hi. So the ball is in, he's in touch. He's taking a quick line out, I'm happy to play on. Because he's taking it correctly. So it should be, we'll restart with the scrum. Okay. Boys. Captains, I'll explain this one. I'll explain this one. It's going to be a scrum blue ball, I'll explain it over here. Yeah. Pen-y-bont, fydd hi. So he's correctly taken a quick line out. Yeah. So we've got an incorrect call from an AR here, okay? Right. So it's going to be a scrum blue ball to restart. Yeah. We're on the 15. Okay. All right. So again. She said he was in touch. Okay, and I haven't. Yeah, fair. Yeah, okay. I'm going to come on the side now. Camgymeriad. Gents, be a scrum blue ball. Gan y dyfarnwr cynorthwyol. Yn dweud bod ella bosib wedi cael ei gario drosodd oedd y bel gan chwaraewr Pen-y-bont, ond mi oedd o dros yr ystlys yn barod. Neu y cwestiwn bysa, lle nath y bel groesi'r lein a oedd ei tu allan i'r 20 a bod wedi cymryd i fewn y 20. Dyna'r cwestiwn gan Jess Kavanagh a Mike English. So wedi cael ei chario mewn, wrth gwrs wedi bod yn dafliad i rygbi gogledd Cymru. Dyna ni, chwarae yn ymlaen. Some pwynt dyfalu. Harvey Nash. Troedio'r bel yn ôl o Fallis. Yn uchel. Ion Jones. Oddi Tanni. Wedi mesur hwnna'n anghywir. Mae'n bwysio yn y bobman. A mae'r briwsion yn disgyn i ddwylo'r crysau glas. A dyna lle mae Pen-y-bont wedi manteisio. Cic bach arall gan Wilkins. Di fesur yn berffaith. Torri nôl tu fewn mae Cameron Ellis. Ddim digon agos i sgorio tro hyn. Ond y gêm gicio bendant yn talu ffrwyth i'r ymwelwyr. Dod ar yr ongl fer, mae Harry Olding. Mae yna fylchawd i thar ymlaen. Hawli, dal yn fyw. O Driscoll. First off white, then off blue. Y captan. Yn anffodus i ddyn ni'n lygadoli ar y bel. Ond eto, enghraifft arall neu enghreifftiau eraill. O pan mae'r berig di Pen-y-bont, pan nhw'n troi at y gic. Ie, yn gwmwys, mae'r gêm gico na gan Pen-y-bont di bod yn wych hyd yn hyn rhwng Harvey Nash a y hen ben Luke Price. Maen nhw wedi reoli'r chwarae a'r tiriogaeth gyda'r gic na. A wrth y gic gan Harvey Nash, nath Pen-y-bont ail ennill y bel na. O'n i'n cadw lligar ar Luke Price. Oedd e'n gofyn am un gynnar, oedd e'n edrych mas yn llydan. A tuag at yr yslis, oedd e'n gwybod fyna oedd y gwagle. Oedd e'n gofyn am y bel yn gynnar. A roi'r bas allan i Wilkins. A wedyn Wilkins hefyd ar yr un donfedd. A Luke Price. A roi'r gic na trwyddo.
Mae ddealltwriaeth nhw ar hyn o bryd. Gents, we've not had an issue so far. We hold our weight, please. Yn dda iawn. Quick reset. Ie, ac yn y frwydr. Let's go. Rhys rhif 10. Neu 23 yn erbyn 10 yn yr achlysur yma. Mae'n bosib Price yn ennill ar hyn o bryd wrth arwain ei dîm. Right. Cael ei fodyn droed i fewn i helpu hwnna'n ymwneud. Mae'n dangos fain o bwysau sy'n cael ei drosglwyddo yn y sgrym yna yn y reng flan. Anodd iawn i bachu'r bêl nôl pan mae'r pwysau yna'n dod trwyddo. Mae rhaid chi treial gael y bachiad yna yn lan, yn syth. Mae'r partneriaeth yna rhwng yr mewnwr a'r bachwr yn un bwysig iawn. Right. Mae'r pwysyndod a pob clod a pob parch i Harvey Nash. Yn ei syth awr y canol, sy'n mynd digwydd yn rhy gyson dyddi yma. Ie, mae eisiau chi helpu gili mas edrych. Ydy hwnna mynd eich syth hwnna. Dyna chdi'n washi, mae hwnna'n haws. O, syth lawr y canol. Rediad nerthol gan Morgan. 5 metr yn brein Pen-y-bont. Edrych am ei trydydd i dwy'n ar y llawr. Gan Dan Owen, y capdan. Yn y lle iawn, ar yr adeg iawn. Ond am rediad, am fylchiad, amseriad, perffaith. O, na chi ongl gan Tommy Morgan. Redeg yn bwrpasol, Harvey Nash yn mynd lan at y llinell, yn fflat. A na chi ongl. Billy McBride yn darllen y chwarae yn anghywir, yn mynd ar y tu allan. A wedd y gwagled i agor lan. Ond, y blaen asgellwr. Y dyn gyda rhif 6, Dan Owen. Yn ei ddigon. I achub y dydd i Rygbi Gogledd Cymru. Billy McBride yn seithi allan am Cameron Ellis. Yn mynd am y chwaraewr anghywir. Yn dihangfa i'r gogledd. Maen nhw angen tiriogaeth. Roderick, codi'r gic, di mynd ymlaen. Ydi ar Chris Gwyn. Felly sgrym Pen-y-bont fydd hi. Mae'n teimlo fel mae'r hanna nhw wedi mynd i blaen. Mae Rygbi Gogledd Cymru wedi gwywo yn ôl dechrau cryf a chadarn. Breita, chwaraeon ar S4C. Ralio'n dathlu 20 mlynedd. Hwna i weld am 8 y gloch nos lun. Dyn uchafbwyntiau sgorio wedi hynny. Pêl droed byw nos Fawrth, Pen-y-bont ar y frig. Yr adran yn croesawu Met Caerdydd ac yna Dydd Calan. Scarlets yn erbyn y dreigia. Bind. Set. Price yn awsio msod arall allan y llydan. I honna di mynd ymlaen. Edrych yn debyg. Ac diolch i'r bas mlaen na. Dwi'n siŵr ma Dion Jones oherwydd mi oedd Mae Coli Rowley wedi mynd o gwmpas y cefnwr yn ddiffws. Ie, y bas. Ie, oedd hi'n sicr mlaen yn oedd hi. A mae'r lein hanner dydy yn helpu'r dyfarnwr ar yr achlysur yna. A mae'n dangos eto fel ffordd mae Coli Rowley jyst i gwipio amgylch i ddyn. Pa mor berig di o ar yr asgell na. Mae'n sicr yn dipyn o berig, ond fi'n credu bydd Rygbi Gogledd Cymru yn siomedig iawn gyda'i amddiffyn o'r cymal cynta na. Ni wedi gweld Pen-y-bont yn sgoro 2 cais yn syth o'r cymal cynta. A hefyd fyna o'r sgrym. O un ochr y ca i'r llall. 2 bas hir. Un gan Luke Price a un gan Wilkins. A os bydde'r bas na i bod yn fwy cywir, bydde Rowley wedi bod mewn am i ail gaisau. Mae rhaid i Rygbi Gogledd Cymru tacluso lan yn ei amddiffyn o. Yn wedig yn y cymal cynta na. Ac ymlaen, torf iach iawn yma. Yma i Colwyn. Bydd Rygbi Gogledd Cymru'n gobeithio rhoi rhywbeth iddyn nhw weiddi am floedi amdano. Wrth i'r hanner agosau. Gyda Scott Baldwin, dwi'n siŵr, yn fodlon i fyd fel mae'r sgôr yn sefyll.
Dion Jones. Sy'n ei bod yn eitha perygla o ran olwyr rygbi Gogledd Cymru wrth ymosod. Bagsio. Yr amrydda'n Bagsio, gallu chwarae sawl safle ar hyd yr olwyr. Peter Jones yn slapu nogyn. Yn llenwi'r crys. Ond dim eich gorfod o dir efo chysa glas yn hongian oddi arno fo. Eto. Pen-y-bont yn anodd i'w dorri. McBride efo llawr o le yn gorau ffigio. Digon o grysa gwyn ar ei traed. Bagsio o'r gig ar hyd y tir i fewn i 2-20. Ydy hwnna'n 15-22 neu oedd o just i fewn i hanner Pen-y-bont. O, fi'n credu bydd Pen-y-bont yn hapus iawn gyda un yna yn amddiffynol, yn sefyll yn gadarn, ddim yn cael ei signo mewn i'r ryciau. Gorfodi Billy McBride i camu mewn, a wedyn hefyd gorfodi y gic gan Bagsio. Da iawn am ddiffyn Pen-y-bont. Posib iawn, pe fysa hwnna wedi bod yn 15-22. Ond, eich Cewion Had. Wedi dod nôl ochr y crysau gwyn. Mae yna le, ond am yn ôl nhw'n mynd. Gorau sethu. Stodad i torri nôl tu fewn. Dwylo da eto newid cyfeiriad y chwarae. Sam Williams yn cael ei stopio yn sownd. McBride, Owen. Feidio'r dacl gyntaf yn y ddau aros ar ei draed i ddisgwyl am y cymorth. Mae yna fylch allan yn llydan. Pen-y-bont yn mynd rhifo i fyny'n gywir. Mae nhw erbyn hyn. Rodri King. Yn wreiddiol o glwb athletic Caerfyrddin. Gwisgo'r rhys 2 yn neud y dda. Ivan Evans. Newid cyfeiriad, dyma ni. Dyma Wilson un y 10 mynd agoriadol. Y dyfal barhad na, y cadw'r chlif yn y chwarae. Ond methu ysgorio. Rhys Tudor yn cael ei lorio'n ddi-gyfaddawd. Oddi ar ei draed, mae'n gic os. Ar un nhw'n defnyddio, dwi'n siŵr, ar leia. No, you're pinning him, I'm not rewarding. Na, neu y dyfarnwr. Williams, McBride am bwysan, hepgor allan i'r pellter Rhys Tudor eto. Wedi ganfod ei hun yn unig iawn. O, da iawn Pen-y-bont. Sa ma'n gweud dim byd yn rhy gynnar, ond mae amddiffyn wedi bod yn wych. Ond nhw'n ennill y gwrthdrawiadau, a sy'n mynd rhyw opsiwn gyda Rygbi Gogledd Cymru. Maen nhw'n mynd am nôl. Dim kick-off nawr wrth Pen-y-bont. Mynd yn ôl, a dechrau adeiladu eto mynd ymlaen wrth i'r cloc droi yn goch. Rodric, nôl i'r chwith. King. Methu dyn. Stodad. Dwi'n siŵr fydd hyfforddwyr Rygbi Gogledd Cymru'n ddigon bodlon ffordd nhw'n cadw'r bel i 3 ni. Ond maen nhw eisiau sgorio, angen sgorio. Efo sgôr cyn y hanner. Yn newid. Strwythyr y sgwrs, dwi'n siŵr. Bas yn fyr, hanner bylcha, maen nhw drwad. Un arall, Sam Williams, y dadlwytho. A nid am y tro cyntaf yn y hanner, y bas ola yn ddi-gyfeiriad, yn wallus. A'r symudiad ola na gan Rygbi Gogledd Cymru, ella'n crynhoi ei 20 munud cyntaf nhw, yn nocio'r y drws, ond methu sgorio. Lle mae Pen-y-bont wedi bod yn glinigol. 2 ymysodiad, 2 gais, Rowley ac Ellis. Rygbi Gogledd Cymru, dim Pen-y-bont 14. Ni'n i weld chi wedi'r egwyl.
Croeso nôl I Fai Colwyn, lle mae rygbi gogledd Cymru, wel ar ei hôl hi o 14 I ddim yn erbyn Pen-y-bont. Felly sgwn I beth sy'n cael ei weid yn ystafell newid yna. Ydyn nhw'n ddigon hapus I byd, fydden ni'n dychmygu hynny. Achos, Ifan, pwy fydde wedi disgwyl yn enwedig wedi'r 10 munud cyntaf, taw Pen-y-bont fydde ar y blaen. Oedd pawb yn meddwl taw rygbi gogledd Cymru oedd y ffefrynnau heno. Wel, Pen-y-bont dydys I, jyst iawn. Ti yn iawn, ti yn iawn. Ond, na, war y teg, wna'n meddwl oedd nhw'n gwneud yn wych, nhw wedi oroesi y 10 munud cynta na rygbi gogledd Cymru wedi taflu popeth ato nhw, ond yn amddiffynol, o'n nhw'n wych, o'n nhw'n sefyll yn gryf, ond war y teg mae Luke Price yn gwneud tipyn o argraff yn dod ar y ca. Ie, achos Ben Bynel wedi anafu, newn ni drafod yr effaith mae wedi cael ar y gêm, ond beth am ni ganolbwyntio I ddechrau ar rygbi gogledd Cymru ar 10 munud cyntaf yna, achos gymaint o gyfleoedd, Pen-y-bont dan y lach a gymaint o fynd yn chwarae tîm cartre. Ydy mae rygbi gogledd Cymru wedi cael ambell gyfle bas letraws na gan Dion Jones a Sam Stoddart yn trio I orau glas I aros fewn, ond mae amddiffyn Pen-y-bont wedi bod rhagorol, a dyma chi Dion Jones eto fel cefnwr edrych fyny, gweld y gwagle, ddim cweit falle digon o'r gyflymder I fynd I hun, ac y bas yn anffodus dan Owen methu gafal, felly mae RGC'n cael cyfleoedd, ond maen nhw'n stryglo I orffen y cyfleoedd mae I ffwrdd yn anffodus. Ond pwy sydd wedi bod yn gorffen I cyfleoedd, Pen-y-bont yn erbyn llif y chwarae, mae Coli Rowley yn tirio ac yn newid strwythyr a momentum y gêm yn syth. O, bendan, na gyd oedd Pen-y-bont yn neud yn ystod y cyfnod cynnar mae oedd amddiffyn. Gathen nhw un cyfle a nath nhw cymryd y cyfle na gyda 2 llaw a war y teg Luke Price. Nath dal y bel yn gynnar, nath ddim cymryd cam a just seithodd pas na allan I ryslys a nath yr ysgellwr Rowley popeth I orffen y cais na. Oedd e'n orffeniad gwych gyda gen dod off o'r drod chwythen, ysgoi ryslys a mynd yn syth dan y pist a nath neb cyffwrdd ag e. Ti sôn am Luke Price fyna, mae wedi cael tipyn o effaith ar y gêm. Mae rai ni sôn am Ben Bynel yn gadael y cae wedi rhyw 10 munud anaf I lunyn y gar. Ond pam mae rhywun fel Luke Price yn dod mlaen i'r cae, gymaint o brofiad i'r gwelch, wedi chwarae ar y lefel ucha, mae'n gallu cael effaith yn diwe ar y gêm, a welon ni hynny yn yr ail gais. Ie, a gobeithio bod Ben Bynel yn iawn wrth gwrs. Ers I Luke Price ddod ar y cae, mae o wedi gwneud gwahaniaeth, a mae o hefyd yn defnyddio'r y gêm gicio ymosodol. Mae'r gic yn berffaith, mae yna amser yn yr awyr i'r asgellwr allu dal a bod yn y gornel. Beth am ni drafod te amddiffyn Pen-y-bont ti wedi grybwy lle fyddan nhw'n hapus iawn y tîm y fforddi gyda'r ffordd dyn nhw ddim di gadlu rygbi gogledd Cymru fydd yn agos at y llinell gais yna yn yr hanner awr diwetha yma. Yn sicr fi'n siŵr bydd Scott Baldwin hapus iawn amddiffyn oedd yn neud yn amlwg gyda Newcastle a mae wedi trosglwyddo fyna I Ben-y-bont. Mae wedi amddiffyn yn gryf iawn. O'n i'n sôn ar ddechrau y gêm bod rhaid I Ben-y-bont I rafu cyflymdra y bel na lawr achos wydd rygbi gogledd Cymru ar y drod flan a nhw'n tynnu'r bel nôl yn bert a nhw'n mynd dros y llinell fantes na'n rwydd ond war y teg nhw, oedd y dyfal barhad na a nhw'n ddibaid, o'n nhw'n sefyll yn gryf yn amddiffyn a fi'n credu bydd nhw'n bles iawn yn cadw'r sgorfwrdd na ar dim ar hyn o bryd. A Scott Baldwin hefyd yn dweithio ni bod e moyn perfformiad 80 munud. Ydy am i ni gael hynny sgwni, mae rygbi gogledd Cymru yn gobeithio taro nôl yn yr ail hanner ac mae'r tîm sy'n ymweld yn gobeithio gallu cadw'r momentum. Ydyn nhw'n mynd I lwyddo sgwni? Dewch nôl ato ni ymhen ychydig funudau am yr ail hanner.
Wel, Rygbi Gogledd Cymru yn rheoli'r 10 munud cynta, ond dim ond fflach sy'n angen yn ddife ag o ganlyniad Pen-y-bont. Nhw sydd ar y blaen o 14-0. A mae'r cefnogwyr ar ben I digon, ond nid rhain, nid y cefnogwyr cartre. O na, maen nhw'n gobeithio bod eu tîm nhw yn mynd I daro nôl. Ond beth am ni glywed gan brif y fforddwr Pen-y-bont, Scott Baldwin, mae gyda Nathan. Diolch, Catrin. Scott, clinical, obviously, first half, but probably more importantly was that defensive display at the end, for you not conceding a try going into half. Yeah, I think so. I think that's massive. That's probably where late on in the half, we probably, in other games, we've conceded there. To see the discipline to stay in the structure was brilliant tonight. Yeah, so. And you mentioned before the game having an 80-minute performance. What have you said half-time? Just more of the same. We've been here numerous times this season, and just go out and can we stay in the fight for 80 minutes? Can we build on that first half? Grisef, poor luck, diolch. Wel, beth am I ni fynd nôl at ein tîmau sylwebu ni. English language commentary on the red button with Phil Steele a Nathan Brew, ond yn Gymraeg. Nôl â ni at Ifan ac Owain. Luke Price, yr eilydd. Sy'n gymaint o newid ar ôl dwy'r maes. Ar ôl 10 munud yn ail gychwyn y gêm. Pen-y-bont yn ei glas yn chwarae'r chwyth i'r dde. Ac yn bendant wedi lleddfu'r dorf yn fan hyn efo'r 2 sgôr anhygoel na. Yn yr 20 munud agoriadol ar ôl i'r Rygbi Gogledd Cymru. Edrych mor gyffyrddus yn ei meddiant, yn ei ymosod. Yn y diwedd, am ddiffyn Pen-y-bont oedd yn gyffyrddus. Matthew Jones yn hyn yn stwffio heibio ni. Fforddwr olwyr Pen-y-bont. Fydd o ddigon hapus. Mae'r sgwrs a fod yn ddigon rhwydd. Digon o le. Gogledd Cymru. Pen lawr. Gic. Yn gobeithio os yna di aros ar y maes. Ac Ifan, sut fysa chdi os ydych chi o ran Gogledd Cymru I ddechrau arni, be fysa dy sgwrs di hanner amser wedi bod? Be fysa dy eiriad i'r chwaraewyr yma? Wel, o ran Pen-y-bont, mwy o'r un peth, ond I Rygbi Gogledd Cymru, mae rhaid nhw tacyso pethau lan enwedig yn amddiffynol yn y cymal cynta na. Ger I sgyblaeth nhw fyd pam maen nhw yn mynd mewn I hanner Pen-y-bont. Maen nhw'n rhoi gormod o ciciau cosp ddiangen I ffwrdd sy'n gwneud hi'n anodd iawn I creu unrhyw fath o momentum mewn i'r gêm, felly mae rhaid nhw tacluso I amddiffyn o lan a'i ddisgyblaeth nhw a gobeithio mynd trwy cwpl o gymalau a rhoi Pen-y-bont dan pwysau. O bosib I am yn anaf fan hyn. Ethan Fackrell. Dyn efo ormod yn y hanner cynta, ond yn ystod y tymor, Ethan Fackrell wedi bod yn asgwrn cefn amddiffynol Rygbi Gogledd Cymru. I dwy'n y bel. Bron iawn mwy nag unrhyw'n arall yn y tîm. I cwblhau fi o dacls nag unrhyw'n arall yn y tîm. Di chwarae I Bontypridd ac Academi Caerdydd ac ers sawl tymor erbyn hyn wedi ymgartrefu yn y gogledd. Ac bydd o yn un bydd y gogleddwyr ddim eisiau golli mor gynnar. Nid efo'r torf iachus yma I gefnogi. Ac ydyn ni yma'n gynharach prawn ma. Y tîm dan ddeunaw Gogledd Cymru yn chwarae yn ebyn tîm dan y ddeunaw Sale Sharks. Ac edrych chi feith yna dorf tebyg y gwylio honna hefyd wrth I Sale Sharks ennill o 36 I 19. Dau gais eitha hwyr I ymestyn y fantais. Ddigon o fwynhau y dolyg dal yn ei hanterth. Y dathliadau yn mynd ymlaen, ond os fydd y bechgyn ifanc yma'n dathlu go iawn, fydd y Rygbi Gogledd Cymru angell sgorio ambell I gais. Ond Ifan, dwi'n siŵr bod chdi'n nabod y gwrw yma ar y sgrin yn ddigon da. Faint o bwysig mae'r cymeriadau yma, sy'n chwarae'r lefel uwch I ysbrydoli a dod o undod I fewn i'r tîm yma? Bendant, mae Bladdy Davies, mae'n dipyn o gymeriad. Pob un yn gwybod erbyn hyn, ni wedi gweld sawl gwaith ar y rhaglen, ond yn nabod yn bersonol, mae fe'n dipyn o gymeriad, mae'r un peth oddi ar y camera a mae ar y camera, ond na, fel ni wedi sôn am
grŵp hyfforddi yma sydd gyda Pen-y-bont. Hen digon o brofiad yn nhw. Mae'r gweledigaeth a'r dealltwriaeth gyda nhw. Felly sy'n unrhyw esgus gyda Pen-y-bont ddim i gystadlu ar y lefel ucha. A mae'n disgwyl lot yn well ma heddi. Newid i rygbi Gogledd Cymru. Gents, let's get back to where we were with this space, please. First half, early doors. Let's go, please. Ethan Fackrell wedi gadael y cae. Crouch. Bydd Pen-y-bont yn ysmedig iawn yn gweld Fackrell yn gadael y ca. Mae'r cydbwysedd a da gan Celt Francis Roberts, sef yr Penwys Glas ar ochr y gos yma, fo 26 yn y gefn wedi cynrychioli tîm Darllediad Cymru. Dwi'n sôn, bythefnos nôl yn yr Alban. Pen-y-bont. Chweddiant cyntaf nhw o'r hanner. Mynd trwy'r cymala. Francis Roberts. O Langefni. Yn iwsant ei hun yn gynnar ddod ar y cae. Dion Jones, edrych am Stodad. Fawr o le i'r asgellwyr i weithio. Dyma ni o flancad las Wilson yn yr hanner cyntaf yn gyrfodi rygbi Gogledd Cymru i asesu'r opsiynau y gic. Yr opsiwn ora yn uchel. Un da i gystadlu, ond mae'n adlamu'n garedig yn ôl tuag at Erbyn Iaddi. Wedi chwarae i rygbi Caerdydd hefyd. Cwpl o ddynyddoedd yn ôl, per chi'n cofio gafon nhw'r tîm ifanc amrofiadol yn Ewrop yn ystod cyfnod Covid, ond dyma ni rygbi Gogledd Cymru. Cyfle i wrth ymosod, Stodad. Gorau gwthio un a'r llall oddi arno fo. Mae yna bach o wagla, Dion Jones, edrych am help, nôl tu fewn, honna, ond ar y ganol dwylo, Roderick, y dacl yn uchel, medd y dorf, medd y dyfarnwr, yn wahanol. Gwyn Morris, y dyfarnwr cynorthwyol ar ochr agos yma. Ddim yn ymyrru. I hangfa i Pen-y-bont. Harvey Nash, cymryd i amser, cyfle i aildrefnu. Cael y crysau glas ar ei traed. Ond ddim y cic lanna, dal y fyw i Stodad. Rhys Tiwdor ar ei ysgwyd o, fawr o le. Wrth i Tom Jevons ei lorio. Edward Jones. Dyma lle mae rygbi Gogledd Cymru wedi cael traffa'r torri'r amddiffyn i lawr. Rodri'n gorfod ffeindio'r tir. Bach yn slo, bach yn araf. Dan Owen. Hanna'r bwlch o rywun yn sgrechian i'r ysgwyd o. Dion Jones. Methu aros yn fyw. I droed o'n taro'r lein agosa yma. Ddim yn cytuno o bosib. Ond dyma, nath gythryddo'r dorf. Dion Jones yn dadlwytho. Uchel, Ifan. Wel, y ffordd mae'n mynd fi yn credu bod Luke Price yn eitha lwcus fyna bod rygbi Gogledd Cymru heb gael gic-os. Mae jyst yn cael ei ben ar ochr rong y dacl. A mae nhw'n mynd ben yn erbyn ben. A ni'n gwybod, dyddi yma, unrhyw beth i wneud gyda pen, mae fel arfer yn gic-os. Ond, gic-os i rygbi Gogledd Cymru. A fi'n siŵr yn syth i'r cornel, byd nhw'n mynd fan hyn. Ac o bosib, ar y kick-off gyntaf mae Pen-y-bont fildio yn y gêm yma, sydd yn anarferol tu hwnt. Mae'r disgybleth Pen-y-bont i bod eitha da sydd wedi cadw rygbi Gogledd Cymru mas o'i 2 ar 20 i hunain. Ond bydd rygbi Gogledd Cymru yn ysu
i manteisio ar y cyfle yma. Byddwn ni'n tybio mor agos yma ar lein, 5 metr allan. Ni'n gweld y rhif 6 yn aros mas, just o'r llinell fel y plus. A mae hwnna fel arfer yn gweud wrthoch chi bod nhw yn mynd i treol dreifo'r sgarmes ymudol yma. Yn y gyntaf, maen nhw angen ennill y bel. Mae'n gywir i'r blaen. Mae Crysau Gwyn yn heidio o gwmpas y bel. Rodri King sydd ar y cynffon. Y bel wedi gweithio nôl. Y pac yn gwiro i'r dde. Wedyn i'r chwith. Nôl i'r dde, mae'n arafu. Celt, Francis Roberts ar y blaen. O dyma ni'r momentum wedi godi. Nhw drosodd. Mae King yn frenin ar gefn y sgarmes. A mae Rygbi Gogledd Cymru o'r diwal wedi dadloi yr amddiffyn styfnig. A dyna'r cychwyn perffaith i'r ail hanner i Rygbi Gogledd Cymru. O'r diwedd, Rygbi Gogledd Cymru yn gael eu pwyntiau cynta nhw ar y bwrdd. Digon o hyder da nhw i fynd tuag at y cornel, ddim y triffwynt. Hyder da nhw'n i sgarmes ymudol nhw. A mae pob hawl gyda nhw, oedd y sgarmes ymudol wedi cael ei adeiladu'n bert. O'n i'n meddwl, wedd Pen-y-bont i wneud digon just i atal nhw ond yr ail hyrddiad na. O'n i'n gweld yr olwyr yn ymuno mewn yn y sgarmes ymudol, yn ychwanegu bwysau nhw. A mae hwnna'n i alluogi y bachwr Rodri King i sgoro'r cais cynta geb Rygbi Gogledd Cymru. Braidd wedi tynnu hwnna heibio'r postyn dde. Ar ddechrau'r rownd yma gema prif sgoriwr y gyngrair efo 107 o bwyntiau. Ond ella i gywirdeg o ddim cystal a bod o ddim muno. 73% at y pyst. A bydd y gigna hef helpu'r ystradega. Mae'r ail ddechrau yma'n bwysig iawn nawr i Rygbi Gogledd Cymru. Mae'r ail nhw'n neud siŵr bod nhw'n dal y bel yn lan. Ailgylchu'r bel a gael yr allanfan lan. So chi moyn ildio unrhyw cic os fan hyn. Ddiangen. Mae'n bwysig iawn bod nhw'n clirio'r bel yn lan. A roi'r pwysau nôl ar Pen-y-bont. Nid ar y lawr. Bach o look ar ochr y gogleddwyr yn dod yn ôl ar eu hochr nhw. Rygbi Gogledd Cymru 5. Pen-y-bont 14 erbyn hyn. Hawli. Chwaith efo'r gic cora. Dion Jones. 15. Bach o gic hosan gyda fo nawr ganol y cae. A Price. Eto, ddim yn edrych am yr ystlys. Digon hapus i gadw'r bel yn fyw. McBride yn gweld Price o'i flaen o. Edrych i'r edeg i ddechrau. Mynd am yr ystlys. Disgyn yn fyr. Y sgoriwr, Cameron Ellis. Un o'r ddau. Sgoriwr yn y hanner cynta i Pen-y-bont. Rwan, y cysaglas Price yn derbyn ergyd a hannar gan Francis Roberts. A Price yn cymryd i amser ar y tir. Ac dyna un ffordd ella. Wneud enwch un. Y gwr ifanc 19 oed. O ddan gefni. Teulu rygbi. Go iawn yr ochr yna. Yn chwaer, os dwi'n cofyn iawn y chwarae i Stadiwm Principality. I dîm o'n rhyw wythnos, bythefnos yn ôl hefyd. Rwan ta. Rygbi Gogledd Cymru. A fan bactio o'r rhwymin ar ei ben erbyn hyn. Yn llyncu taclwr neu ddau. Dwi'n ysu, naddo. Cyrff glas yn heibio i fewn. Yn anghyfreithlon. Kyle Harris. Ydy Hiryn. Fel siŵr ych chi'n clywed. Y dorf yn cnesu. Y dorf wedi darganfod ei llais. Faint o'r argraff. Nath y dacl na. Oedd hi'n dacl enfawr ar Luke Price. Sy'n ni roi'r sefyllfa yma i Rygbi Gogledd Cymru. Ac o'r dacl un oedd eto. Dal y bas. Di amserio'n amberffedd yn o fe. Fel roced oedd allan yr lein yn dweud.
A dyna un ffordd sy'n cofio Luke Price yn iawn i'r gweilch. Os yw rhywun yn ei ysgwyd o bosib yn colli ben yn araf ac yn hydra'n be mae Celt Francis Roberts yn trio wneud. Iawn ta, Catrin. Pwy sydd wedi ffeindio rwan? Nôl gyda Rygbi Gogledd Cymru neu fforddwyr nhw, Saul Nelson. You needed that try. It gives you a little bit of hope and the supporters as well. And I mentioned it was the danger of the backs early on, but the forwards getting a job done for you there. Yeah, certainly did. They looked really opportunity early doors to put some pressure on their 5 metre line, and yeah, it was a well set maul, loads of patience, and it was very pleasing to get out of there with a maul score. And I'm going to let you concentrate on the game because you're pressing again. Thank you very much. Diolch yn fawr. Yr un didacteg. 20 metr i ffwrdd, ella fydd sgorio fan hyn. Tipyn cletach. Mae Rodri King hefo'r bêl, a maen nhw'n troi at y pac. Gyda ni brofi am ddiffyn. Pen-y-bont i gychwyn. Rodric, yr rhai'r olwyr. Bacsio. Bastofn, McBride. O, mae'n i gweithio. Bach yn drwsgw i ddechrau. Ond rowlio unwaith yn ormod. Mae Stodad bach yn lwcus o bosib. Oedd e'n disgwyl wel popeth i gael ei adeiladu yn bert iawn. Oedd ysgarmes ymudol i roi'r sefyllfa perffaith i'r olwyr. Yn signo am ddiffyn Pen-y-bont mewn. A na chi bas gan Billy McBride. Yn dala'i drade, yn dal y bas yn gynnar, dala'i drade, yn gwybod yn union we Wilkins yn seithi mas o'r llinell, a'r amseriad ar y bas yn berffeth i roi i gydolwr mewn i'r gwagle. Yr esgellwr yn dod oddi ar ei asgell ar ysgwydd Billy McBride, ond yn anffodus yn methu manteisio ar y bylchiad. Polioch yn egra'n atal Tony Morgan o bosib da neidio ar y bêl yn dwy'n hi. That's one's blue! Yn siŵr fydd Pen-y-bont isio cwpl yn da fo meddiant i setlo pethau y bwlch. Dod lawr i 9 pwynt. Eto, cic wych. Y rhithro yn arbennig. Bron y tasgu allan yr ochr agosa yma. Holding. Ystadegol un o brif garwyr y tîm. Hefo. Rhai yr olwyr lle trwy syndod. Ryan Wilkins. Rowley. Yn cael defnyddio'n gyson. Price. Yn edrych a bas i fewn. O, di mynd ymlaen. A'r kick-gosp i ddilyn. Tackle uchel. A Pen-y-bont stildio. Yr un kick-gosp yn hanner gyntaf. 3 erbyn hyn yn yr ail. Cyfnod chwart yn awr yn unig. No. A un ar y cyfla. I Billy McBride i anelu'r bêl. Efo'r droed chwith na lawr. Tir y chwarae. Mae'n dangos faint o arfywr kick-box na. Pan mae'r kick di gael ei mesur yn dda. Lan yn uchel yn rhoi cyfle i'r esgellwr. I fynd lan yn uchel tuag at y bêl. Mae'n anodd iawn fel y triol cefnwr ysgellwr pe bynnag sy'n na i fynd lan yn uchel i ddal y bêl na. A ni wedi gweld sawl gwaith gyda'r ddoi dîm pan maen nhw yn mynd am y kick-box na. Maen nhw'n dwben am anteisio oddi arni. Yr lein wedi cwtogi. Celt Francis Roberts yn sefyll yng nghanol cae. Pwy di'r hediwr? Bagsio o Basfer yn tasgu allan o afal Harry Hughes. Yr ergyd yn nerthol. Pen-y-bont yn gobeithio hwnna am di aros yn fyw. Eto mae'r tackles yn hedfan i fewn wrth i Rygbi Gogledd Cymru paratoi tri eilydd. Ryan Wilkins yn gadarn yn amddiffynol wrth ni weld. Delwyn Jones. Ond Nant Conwy dod ymlaen i ganol y cae. Bach o adrefn i ddigwydd ymysg y canolwyr. Yn debyg fydd am yn bacsio mynd i safle'r Chris 13. We're good to go. Okay, gents, you step off. They haven't moved. Time on. Diwygian, Dylan Alfred o Bethesda
ar y cae yn gwisgo 20. Sgarmeswch i sefydlu. Stigran amball i gorff glas i fewn. Roderick dan bwysa. Celt Francis Roberts. Mi oedd i creu argraff ers dod o blaen i'r cae. Yn amlwg. Yn gorfforol. Pen-y-bont yn trio gwrth ymosod eto. Hawli. Nôl i fewn. Price. Un arall. Ac mae'n i fod yn drydydd. Tom Jevons. Clinical. Pen-y-bont. Dim ond angen hanner bylchiad. Ac eto, maen nhw wedi gwneud y mwyaf ohoni. O, na chi gais gan Pen-y-bont. Oedd hi'n giclac gan Rygbi Gogledd Cymru. Ond y llinell gynorthwyol na gan y crwt na. Thomas Jevons, yr wythwr. Yn gefnogaeth i Luke Price. Oedd hi'n giclac. Ed Hawli, chi ddim moyn cico'n llac i'r crwt ma yn y Cris 15. Hynod o ddancherus. Luke Price. O, mae'r bas ma'n wych. Luke Price. Yr amseriad yn gwybod bod rhywun mynd i fod ar ei ysgwydd yn dal y bas yn gynnar a just yn rhoi ddi'n syth. Mae hwnna'n wych. Luke Price, y gweledigaeth. Gydag a'r llinell gynorthwyol gan Thomas Jevons. Ond pwy dechreuodd Ed Hawli, mor dwythodrus. A mae Luke Price mynd i roi 2 pwynt arall i Pen-y-bont. Rygbi Gogledd Cymru 5, Pen-y-bont 21. Mae'n gyfle i daro nôl yn uniongyrchol. Fling nôl tu fewn. Ddim yn gweithio, lle nôl ni at y cangymeriad cynta. Delwyn Jones di hwn. Gwlffin o fachan. Rygbi Gogledd Cymru yn gor'o ail sefydlu. Gor'o codi ysbryd eto. Craig. Scrum. By. Dwy erigian. Dwi'n agosau at yr awr. Felly mynd fydden nhw. Delwyn Jones, dyma beth mae'n gallu neud y llinell tarw. Oes cam sefyll, nag oes Price. Eto, yr amddiffyn illa ddim yn rinwedd, dyn ni'n gysylltu a Price. Ond mae o'n neud y job. Ac ei cynad i llithrodd ar ochr y droed, felly fi na ail gyfla i'r gogleddwyr. Price ddim yn osgoi i gyfrifoldeba na di. War y teg iddo, mae wedi bod yn amlwg iawn yn y gêm ma, ddoi ochr y bel. Mwy yn amlwg gyda'r bel yn ei ddwylog i waith trafod, i ddealltwriaeth i weledigaeth Mae'n hen ben erbyn hyn. A mae'n ware fel bod e'n joio mas na. Mae mwynhau. Mwynhau eto dditt os dwi'n gallu helpu dîm. Bod ar hediad trychinebus o golli 6 i Ben. Pen-y-bont yn colli ar faes y bragdi. Wythnos yn ôl i Rygbi Gogledd Cymru. Isio talu'r pwyth yn ôl. Ac o bosib wrth gwrs, os yn ennill yn neidiwch Ben o gogleddwyr yn habl Super Rygbi Cymru. Eto, yn ôl ar pysa gwyn am mynd. Yn angen ffeindio ffordd dros y llinell fantais. Peter Jones, ydy o'n gallu Ydy'r rhan gipio Price. Dio ddim yn mynd yr holl ffordd. Mae'r gig drwad. Mae ras ymlaen. Pwy sy'n gynta? I adlamu i fewn i ddwylo. Rawli. Mae'r asgellwr wedi sgorio ei ail. A dyma wers mewn cymeryd cyfleoedd. A dyma wers am sydd i ddarllen y chwarae gan Luke Price. Dwi'n gael llon bola gweud i enw erbyn hyn. Luke Price yn darllen y chwarae'n wych, yn mynd am yr yngypiad. Y gweledigaeth na dage, ni wedi sôn y dealltwriaeth na sydd gyda Luke Price. A mae wedi seithi allan o'r llinell hwnna. O bas
Billy McBride yn gwybod yn iawn bod y cyflymdron a ddim dag ei orffen y cais, ond yn gwybod bod yr esgellwr Rowley gyda'r cyflymdran, ni wedi gweld tro ar ôl tro ar y bêl, yn ar ail gwaith nawr i Luke Price i roi Rowley dros y llinell gais na. Dyna ni'r pedwerydd y pwynt bonws. Ac efo llai na chwartar y gêm y weddill. Mae rhywun yn gweld hi'n anodd iawn ar Rygbi Gogledd Cymru dod nôl o hon. Y cic yn gywir gan Price. Rygbi Gogledd Cymru 5, Pen-y-bont 28. Amser Catrin, lle ti arni bellach? Yn cael cwmni, Bradley Davies unwaith eto. Now, Bradley, when I first spoke to you, Bridgend had just scored their first try. You weren't convinced that you'd be able to keep it up all game. Ye have little faith, Bradley Davies. I'm still not convinced yet. It's too long for us. We'll do our best to throw it away normally, but no, look, the boys are really fronting up, which is great to see. We're on a bit of a sticky patch in start the second half, but we weathered it now and we've played some good stuff. So. Yeah, this is the 80-minute performance that Scott Baldwin was telling us about that you are desperate to have. But if this defence that's been standing so firm all game can continue, you've got a good chance here. Yeah, hopefully, yeah. It's like I said, it's been a massive work on for us. We've been up at half-time virtually every game we've played. But we've obviously found a way to lose it, so... Look, I'm not going to say we're going to win yet, not counting my chickens yet, so just hopefully we can. Not long to keep the faith, Bradley. Diolch yn fawr iawn. Fel Bradley yn gadw i obeithio yn isel y fanna, dydi. Achos dydi Rygbi Gogledd Cymru enwedig gartra ddim am roi y ffidil yn y to. 4 gêm yn olynol mwyn di ennill yma. A'r daith yn hir i fai Colwyn. Nhw'n gobeithio. Fel y gêm ymlaen fydd y daith yn dangos yng nghoesa'r ymwelwyr. Stand 26! Yn un brofoclyd. Y Cysagwyn ar ei holi, bron a chadw'n fyw. Mae'n mynd i fod yn dafliad i Rygbi Gogledd Cymru. Gicr un dda gan Delwyn Jones. A mae rhywun yn teimlo'n barod rwan i fan ildio 4 cais. 16-17 munud y weddill, mae rhaid i'r gogleddwyr sgorio rwan. Ie, yn bendant, mae rhaid nhw nawr dod allan o'r 2 o'r hige yma gyda pwyntiau. Hang on. Symudiach bach gyda pert o'r llinell. Cwpl o gymalau'n gynt. Yn mynd yr ochr dywyll. A fi'n credu, just yn penderfynu, bwrw'r bachwr yn dod yn fyr. A i fi yr opsiwn cywir o bydde di bwrw Dion Jones yn dod ar y tu ôl o'r gwagle na, ond fel ti'n gweud, mae rai nhw nawr mae'n teisio ar y cyfle yma yn yr ardal marca. Tafliad ddim yn gywir, ond mae di darganfod Chris Gwyn. Beth bynnag. Francis Roberts. Mae o'n bod yn gawr ers dod ymlaen. Pob clod i'r gŵr ifanc. Mae dal y fyw, rheol fantais yn cael ei chwarae yn ymlaen. Mae yna wagle, un pas arall ar y cyrion, am y lein. Mae'n mynd i fod yn sgôr. Harry Hughes wedi croesi. A dyna ni, fe ofynnwn ni am sgôr. A mae Rygbi Gogledd Cymru wedi ymateb. Celt Francis Roberts. Sbiwch nerth yn taflu Tom Jevons oddi arno fo a Luke Price. Ie, a na beth dechreuodd e gyd. Oedd y llinell ddim yn lan, oedd y llinell ddim yn gywir, ond yr eilydd gyda'r pengwys glas yn cario'n gryf, yn mynd dros y llinell fantes na. A wedyn mae'n neud bywyd, mae'n neud rygbi lot yn haws. Pam chi ar y drod flan na i trin y bêl, a trafod y bêl. O dal rhaid i Rygbi Gogledd Cymru fod yn gywir, a o'n nhw'n... A gicna yn gywir gan Billy McBride, Rygbi Gogledd Cymru 12, Pen-y-bont 28. Dydgu, oes na obwaith i'r tîm cartra? Wel, mae gynnu nhw chydig bach i ddringo eto, ond mae RGC yn danos am mynedd a hefyd dyfal barhad, a maen nhw'n manteisio ar y cyfleoedd, felly cario ymlaen a falle allais nhw ddal fyny. Falle,
Ar ei siwr y gŵr yna, Josh Leach. Yn gobeithio hefyd Pen-y-bont yn cymryd ei amser i ddod ac ei ail gychwyn. Momentum, Delwyn Jones. Newid argraff ers dod ymlaen. Newid fel mewnwyr yw Conor Devon, sy'n gwisgo 22, tu allan i'r 20. Angen bod Mofalus yn codi hon yn uchel. Mae'n agos i'r lein, a mae'n rhy bell. Ie, camgymeriadau, camsyniadau yn gadael y tîm i lawr. Gadewch ni weld tapl Super Rygbi Cymru fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Y gem eraill wedi cael ei chwarae heddiw yma. Yn golygu Pen-y-bont am neidio uwchben rygbi gogledd Cymru. Dyna pa mor glos ydi yn y gyngrair pob safle wrth gwrs yn cyfri. Yn credu eich tuag at ddiwedd y tymor ar rown nesaf o bytai. Ac yn dweud yn ryfedd, sy'n rhywun wedi disgwrs a Price, di gallu mynd am y 3 phwynt yn fanna, jyst i cadw'r sgorbwr i dician drosod, ond wedi mynd am y gonol, dangos ffydd yn ei flaenwyr. Ie, yn bendant, ond beth sydd wedi rhoi nhw yn y sefyllfa yma yw diffyg hywirdeb gan Rygbi Gogledd Cymru o'r ail ddechrau yna. Newi sgor o cais, mae rai chi fod yn lan. Ond fel ti wedi sôn, mae hyder gyda. O, hwnna yn y syth fi. Wel, Lladori mae'n ongl ni, mae'n sythach i lawr fanna. Mike English yn gadael chwarae, mynd yn ei mlaen. Dan Owen yn hyrddio Jevons yn ôl. Lo Jevons yn dweud yn hyrddio Alfie Llywelyn yn ôl. Mae'r bel dal gan y cigfrain. Drwm angan. Hithro drwm angan. Wneud un byd. O syndod, Jeff chwarae. A'r cloc yn tician i ffwrdd. Price, seithi allan, dwylo slick yn does gan yr eilydd y faswr. Jevons yr wythwr. Syth i fewn i Sam Williams ei wrthwynebydd mewn 8. Olding. Yn iddo ddau lithro allan y dacl gynta. Un sgôr arall, bendant yn sicr. Yn rhoi y clo ar y gêm. Newid cyfeiriad dros y top, ma' na ddigon o ddynion y sbar. Jevons yr wythwr, torri nôl tu fewn. That's beat 8. Un hyrddiad ar ôl llall. Francis Roberts yn taflu hyn i fewn eto. Owen. Bydd y dreinan yn amddiffynol. A mae'r momentum o Price efo'r bas yn dod ar chwaraewyr ymlaen ar y bel, hawli. Ac mi oedd y drws lled ar gored. Ryan Wilkins yn synhwyro. Mae Luke Price i lawr yn fan hyn. Bydd yr angen i ddylanwad o am y 10 munud ola. O, mae Wilkins yn grac iawn da unan. Ni'n gweld e'n siglo i ben. Sa'n baio ge. Oedd y lle na, oedd y gwagle na, oedd y dynion drosto. Byddai ni dal y bel na. Byddai ni wedi rhoi tipyn arno i orffen y cais na. Neu roi'r ysgellwr mewn i fynd dros y llinell. Ond unwaith to, Luke Price i basio ge yn gywir, yn gwybod yn union pryd i tynnu'r bel na nôl a mynd yn llydan, yn defnyddio'r blaenwyr. A Jevons wedi bod yn amlwg iawn, wythwr Pen-y-bont yn amddiffynol ac yn ymysodol, yn rhoi nhw ar y drod flan. Erbyn Adri yn gadael y cae wrth un o chwaraewyr Rygbi Gogledd Cymru. Derbyn syniaeth ar yr ochr bella na. Gobeithio bod o'n rhyd i frifol. Y dorf yma dal yn byw mewn gobaith wrth gwrs. Nos fori. 20 mlynedd o'r ralio yn cael ei ddathlu ar S4C. Ac yna, gen i weld uchafbwyntiau pêl-droed y penwythnos.
o'r Cymru Premier efo sgorio. A nos fawr, Pen-y-bont sydd ar frig y gyngrair yn trio cadw TNS o hyd braich yn croesawu Met Caerdydd. Ac yna Dwyrain yn erbyn Gorllewin, Scarlett yn mynd Dreigiad, Dydd Calan. Digon o chwaraeon i'n dirdadu ni. Ac yna, di nôl ar gyfer Super Rygbi Cymru ar y teledu. Pontypool yn erbyn Quins Caerfyrddin. Pooler yn colli i Ebw heddiw. Ebw wrth gwrs ar frig y tabl. A'r Quins yn colli i'r pencampwyr Llanymddyfri. Digon o chwaraeon, digon o rygbi, digon o bêl-droed. Be arall eich isio dros y flwyddyn newydd? Afon Bacsio. Yn ei derbyn ergyd. Mae'n edrych yn debyg fel bod eilydd yn cael ei baratoi, felly Bacsio sydd wedi ymddangos yng Nghrys Rygbi Gogledd Cymru yn fwy nag unrhyw un arall dros di yrfa. 220 ymddangosiad i'r clwb heno. We've had good space, we've had good outcomes, okay? Time on. Crouch. Mae'n dipyn o'n drech rwan i'r Rygbi Gogledd Cymru. Dod yn ôl i hon. Set. Hon o defyr. Mae'n gweddill y tîm yn gwneud i gorau glas. Williams, defyr. Amredag, Stoddard, dwylo, slick, pert, am wedi arno bach o wagle. Y cic i lawr y cae. Y rhythr ymlaen. Eto nid o dda, bechgyn Pen-y-bont, Cameron Ellis yn dod oddi ar ei asgell dde. I lyncu'r tir i wneud i waith amddiffynol. Use! No. Felly i'r asgell chwith. Dwi'n mynd i'r ddechrau dim Stoddard wedi cael llawer o gyfle na ddo. Prif sgoriwr y tîm. Pasio'n defn y neb ar rhedag ac symud ymlaen ar y bêl. Sam Williams wedi cael ei ynysu. Angen bach o gymor ydy ar bêl wedi ddwyn. O, da iawn. Blaen asgellwr. Pen-y-bont. Zac o Driscoll. Stori'r gêm o ran Rygbi Gogledd Cymru yn gwely'n anodd iawn i fynd dros y ffin adfantes na. Gwely'n anodd iawn i reoli'r ardal y dacl. A mae reng ôl Pen-y-bont i bod yn amlwg iawn. Zac o Driscoll. Dros y bêl. Reilydd o brop, Tobias ni daclog e, mynd ag e'r llawr. Lle bod e'n eitha lwcus fyna bod e'n i gael y bêl, ond ar y cyfan, mae reng ôl Pen-y-bont i bod yn amlwg iawn. Ar ddoi ochr y bêl, ond yn ywedig yn amddiffynol, maen nhw wedi goffo mynd trwy lot o waith. Ac mae Thomas Jevons, yr wythwr, a Zac o Driscoll a Alfie Llywelyn. Y ddoi reng ôl. Ti'n neud i swydd nhw'n dda iawn, mae heno yn Colwyn Bay. 8 munud. A chydig eiliadau yn weddill o'r gêm. Dan Owen yn cael sgwrs efo Mike English yng nghanol y cae. Allan lleisio i anfodlondrwydd efo amball i benderfyniad. Luke Price yn gwisgo 23. Fel bod dod i bod allan o'r gêm ers mis Medi oherwydd anaf. Mae'n gorfodi cael ei chwarae gweddill y gêm ar ôl dod ymlaen ar ôl 10 munud oherwydd anaf Ben Bynel. Mae'n hergian fel llo cloff mas na ar hyn o bryd. Ie, mae'r munudau na di dal i fyny efo fo. Fi'n credu i Berlin sydd bod yn wario lan tyma bach. Wel, y tap na arno ge. 8 munud ar ôl. Dyr eliwg bach. Yn y blaenwyr, symudiad i baratoi ar y blaen. Bron a gweithio, metr yn Bryn. Eisoes wedi sgorio 4 y cais. Bydd y 5 yn clodfori a coroni perfformiad awdurdodol enwedig
yn ymosodol. Bron di cyrraedd dros y lein, di cael ei dal I fyny. Wrth gwrs, cofiwch, di sgorio 15 a mwy, ar bwlch yn 15 a mwy. Mae yna ail bwynt bonws ar gael. Hwna'n disgwyl bod ar y lein. Wel, mae dros y lein, di ar y tir. Os ydi ar y tir, mae wedi cael ei dal I fyny. Os ydi cais wedi cael ei wobrio. And then a hand underneath, okay, to go and drop back. Ddau dîm yn gofyn, beth sydd digwydd syr. And then he hasn't propelled himself, he's on the line held up, well on drop back. Felly ar hyn o bryd, Pen-y-bont. Efo 6 pwynt i'w henw. 4 am ennill. Pwynt am 4 cais. Pwynt ychwanegol am sgôr o 15 neu mwy. Mae Cymru'n trio tynnu un yn ôl, ond yn o'r camgymeriadau. Knock on advantage over. Gweld un digwydd. Wagle, dynion sbar. Allan y llydan, hawli efo'r gig drwad. I ni aros y fyw. Just yn cripian drosodd o Bill McBride. Helpu honna bron iawn dros y lein. O, gwaith da. Ni'n gweld fan hyn. Yn anlwcus iawn fan'na. Ond y dyfarnwr yn gweud bod e'n fyr. Felly mae rhaid eto gwasgu'r bêl na nôl I gwt ardal y dacl, gwt y ryc. Mae'r dyfarnwr wedi wneud I benderfyniad e'n gweud bod e'n fyr. Mae eisiau tra gwthio'r bêl na nôl, ond mae dal cyfle gan Pen-y-bont, ysgarmes symudol. Di bod yn arf, cryf un o, a mae hwn yn edrych yn sylweddol iawn bod nhw yn mynd I fynd dros y llinell cais. Yn anorchfygol. Mae Pen-y-bont wedi sgorio ei 5ed a'r cais yn dod I Corey Lewis, yr eilydd o fachwr. Ac yn heiddiannol, Pen-y-bont yn dathlu. Blaenwyr Pen-y-bont unwaith eto yn gael y gorechafiaeth yn yr agweddi tyn yma. Ysgarmes Mydol ennill y bêl yn lan. Rygbi Gogledd Cymru yn penderfynu aros lawr I drel atal ysgarmes Mydol, ond Pen-y-bont yn ei digon yn cadw'r osgwr corff yn isiel, yn pwmpo'r coesau yna, a mae'r eilydd o fachwr yn mynd dros y llinell. Maen nhw'n aros yn dyn, maen nhw'n mynd tuag at y postion. Yr olwyr yn dod mewn I roi bwysau nhw, ond yr eilydd o fachwr, Corey Lewis, yn mynd dros am y cais. Trosiad hefyd yn gywir. Rygbi Gogledd Cymru 12, Pen-y-bont 35. Dyna'r ddau. Nath adal yn gynnar heno efo anaf. Pembrw wedi cael ei colli. Mae dydd Luke Price ar ben. Di chwarae rhyw awr. Ac Hugh Goesaws wedi chwarae plain rygbi tymor hwn. Yna'n profi'n ormod a Stodad yn gwneud yn anhygoel I ennill honna o'r gig. Mae'n gig gosb. Gig gogleddwyr mynd yn gynnar ac y gyfle ma Conor Dever. Bron I 2 metr yn Bryn. Yn cael ei ffrino ma Christian Hone. Rygbi Gogledd Cymru yn edrych am cais cymorth o'r ffordd ma Tommy Morgan. Celt Francis Roberts. Metr I ddau yn Bryn. Mae o wedi bod yn arbennig wrth dod ymlaen i'r maes. A maen nhw drosodd. Y cais yn dod I Osian Burt. Y ddau gris 16 wedi croesi. Y trydydd i'r gogleddwyr. Ac eich bod yna bwynt bonws ar glaw i'r tîm cartra hefyd. Nhw ddim am reid y ffidil yn y to. McBride yn trio brysio. Ond defnyddio'r tŷ o 3 munud y weddill. Syml i'r maswr. Rygbi Gogledd Cymru 19, Pen-y-bont 35. Mae'r olyddion yn gwneud tipyn o waniaeth I Rygbi Gogledd Cymru, yr eilydd o fachwr. Osian Burt gyda'r ongl pert, Billy McBride yn dal y bêl.
Reit ta, Ifan. Gan bod yna seibiant bach. Ser yn y gêm. Pwy sy'n dal y sylw di? Fi'n credu bod ni wedi gweud i enw ge hen digon o weithio hen o. Ond... Fi wedi dweud unwaith eto os di sio. Unwaith o'r... Ond... Fi'n credu mae rhaid gweud just o ran y reng ôl fyd. Pen-y-bont, maen nhw wedi bod yn dda iawn. Ond i fi, ser yn y gêm, yr hen ben, Luke Price. Mae wedi bod yn wych hyn o. Y ddoi cais cynta a'r trydydd cais i gyd lawr i weledigaeth i sgiliau ge, y sgiliau sylfaenol fel maswr, i weledigaeth y gêm gico ge. Mae Luke Price wedi bod yn wych ma hyn o. RYGBI Cymru yn ymdrechu i mosod y ddymder, wedi mynd ymlaen ac dros yr ystlys. Ac ella'r gwalla di angen wedi ffrwyno ei gobeithio nhw. Ac hefyd, mae rhaid codfori does wrth asesu'r gêm Ifan am pa mor dda mae Pen-y-bont wedi wneud. Enwedig sy'n ôl i'r hanner cyntaf na'r 10 munud agoriadol dan warchau a'r amddiffyn di bod mor gry a chadarn yn y cyfnod cyntaf. Alle ti weid nath nhw ennill y gêm na yn y 10 munud cynta oedd Rygbi Gogledd Cymru ar y drod flan, oedd wedi taflu popeth at Pen-y-bont, ond oedd Pen-y-bont i roesi trwy ymddiffyn o yn sefyll yn gadarn yn ars yn sgwar, ond fel fi wedi sôn, mae'r reng ôl Pen-y-bont wedi bod yn niwsans, a maen nhw wedi dod ben mogi Rygbi Gogledd Cymru a'i ymosod nhw. A mae Rygbi Gogledd Cymru wedi gweld yn anodd iawn mynd dros y llinell fantes na. A ni siwr fynd lawr i Pen-y-bont. A hwnna drosod. A'r chwipan ola wedi cael ei chwythu. Pen-y-bont wedi talu'r pwyth yn ôl yn ryfedd yn colli ar faes y bragdy a wneud y trip hirfaith ac anodd i gartra Rygbi Gogledd Cymru. Maes sydd wedi bod yn gadarn le yn ystod y tymor. Ond Pen-y-bont wedi sgorio 5 cais i gyd. 2 yn hanner cyntaf, 3 yn yr ail gyfnod. A Rygbi Gogledd Cymru yn sgorio 3 cais i hunan, ond yn amddigon i selio unrhyw fath o bwyntiau. Ond dyna ni, gêm ddifyr tu hwnt, Pen-y-bont yn fuddigol, 6 pwynt yn mynd ôl i'r de. Rygbi Gogledd Cymru 19, Pen-y-bont 38. Awr i Pen-y-bont, oedd eisiau hynny arnyn nhw ar ôl colli 6 gêm o'r bron, felly dyma i chi ganlyniadau rhwng 12. Dyma beth sydd wedi digwydd heddi a buddigoliaeth gyntaf i Abertawe yn Super Rygbi Cymru'n cibo Aberafan yn gynharach. Yn dathlu hefyd Caerdydd, un o'r ffefrynnau Llanymddyfri hefyd, Glynebwy, sydd ar frig y tabl a fel allwch chi weld, Pen-y-bont yn llwyddo i giro Rygbi Gogledd Cymru ar ei tir i hunain. Dyw hynny ddim yn hawdd. Felly, be mae hynny'n neud i'r tabl? Wel, Pen-y-bont yn codi i'r 6ed safle uwch ben Rygbi Gogledd Cymru. A Rygbi Gogledd Cymru felly yn y 7ed safle. A tu ar brig, fel o'n i'n sôn, Glynebwy a Chaerdydd ac Abertawe y fuddigoliaeth gyntaf yna yn dal i fod ar waelod y tabl. Reit te, beth am i ni gael peth ymateb yn syth achos mae ser yn y gêm. Luke Price gyda Nathan. Diolch, Catrin. Luke, congratulations in a game, well done. I guess if a bit of Turkey and a 5-hour journey gets you this, we'll have this every week, right? Oh yeah, it's you know, it's probably, well, we're not used to it coming up here over Christmas, and to be honest, it's a pretty big challenge for us. We spoke about last week about these 2 games, and we probably didn't deliver early enough in the first half last week. So it's been a big focus point for us. Today was to start well, and we knew that the challenge of a bus journey and stuff was going to be difficult, but we rode out probably 10 minutes, and then I think we got on top of them territory-wise, scored a couple of nice tries, so that was really pleasing that we started well, which we probably haven't done the last couple of weeks. You asked me not to mention coming off there, and I won't mention it, obviously, but obviously you're on place in September. Yeah, that's right, yeah, so I was told that I'll have a maximum of 25 minutes today, turned into, well, we'll call it 75. We'll pretend I didn't come off at the end. But, no, yeah, it's great to be back out here. And, you know, I think, the plastic pitch was just a little bit too fast for me today. Great stuff. Dion, congratulations.
Ware teg iddo fe, yn disgwyl bod ar y cae am 5 munud ar hugen, ond yn gorfod chwarae be ryw 70 munud I gyd. Tipyn o berfformiad ganddo fe, ac wrth gwrs mae colli maswr sy'n lliwio'r chwarae mor gynnar, Ben Bynel, yn dipyn o ergyd, ond pan mae rhywun fel Luke Price, ysgol brofiad I chwarae'r gwylch, yn gallu camu'r can, wel, mae gobeith yn dos ei dîm. Oes, a mae o'n wr profiadol dros ben wrth gwrs, ond y ffaith bod ti'n gallu just slotio mewn ar ôl 10 munud pan ti ddim yn disgwyl, yn enwedig falle i'r crys rhif 10, mae o'n neud gwahaniaeth I brofiad o. Oedd o'n edrych fyny gweld y gwagle, y crossfield just I ddechrau ac arwain y gêm gicio hefyd, felly yndi, mae profiad yn neud gwahaniaeth. Ac Ifan, wrth gwrs, ti'n nabod e'n dda iawn o dy gyfnod I gyda'r gwelch siwt fachan yw e? Mae'n dipyn o gymeriad. Ti'n gweud ar dy wyneb, wi eisiau gwybod pam. O ran Luke Price, mae'n neith o hyd weid yn union yn chi fel blaenwyr le I fod a le mae fe moyn chi ar y ca, felly os chi yn y lle wrong, chi mynd I gael gwybod gydag felly mae'n chwaraewr rygbi naturiol iawn, mae fe'n deall y gêm a mae fe'n dipyn o chwaraewr a fi'n falch gweld yn ôl heno ar ôl anaf a gael gêm mor ddylanwadol I Pen-y-bont. Mae'n fytholwyrdd yn diwe. Ac o ran y Pen-y-bont, I tîm nhw yn I gyfanrwydd falle, achos di colli 4 yn olynol, dyn nhw ddim di cael tymor hawdd I ddod fan hyn I Fai Colwyn, sdim llawer o dîm yn dod fan hyn ac yn cael buddugoliaeth dydgu. Na, ac es I wylio'r gêm wrthos diwetha rhwng RGC ac Pen-y-bont, ond nhw'n dîm gwahanol heddiw, falle bod y daith a 4-7 dim wedi dweud lle sydd nhw, ond oedd nhw'n arwain y chwarae, oedd I pwysau amddiffynol nhw yn rhoi pwysau ar RGC yn neud camgymeriadau ac o Pen-y-bont yn cymryd y cyfleoedd hynny. Ni'n gweld Scott Baldwin a Bradley Davies yn tynnu coes yn ei chanol hi. Hyfforddwyr ifanc iawn, a'r rhan o syniad y gyngred yma yw I ddatblygu hyfforddwyr newydd. Mae hynny'n bwysig iawn yn diwe. Gweld y chwaraewyr yma sydd â tipyn o brofiad, gymaint I gynnig yn llwyddo I gael perfformiadau fel hyn allan o'i tîm nhw. O sicr, fi'n credu bydd e'n neud tipyn i'w hyder nhw, achos fel ni wedi sôn, mae'r canlyniadau falle ddim wedi bod yna I Pen-y-bont yn y tymor yma eleni, ond mae fe'n gret I weld nhw yn dod lan I Colwyn Bay a gael y fuddugoliaeth a bydd e'n gret i'r chwaraewyr a'r hyfforddwyr wrth gwrs. Ni wedi cael chydig bach o gwmni fan hyn yn y studio. Scott Baldwin. Scott, we've just been seeing you in that little circle talking to your team. What was said? Was that the 80-minute performance you wanted? I'd say it was about 70. Oh, you're never happy, Scott. Well, our tight end was saying he made that last try and then he conceded the last one. So, no, it was a brilliant performance. And I just said to the group, like, there's so much talent. And I keep banging the drum about it in this group. The one thing we need to get better at is consistency, and I thought we showed that tonight for the most part of the game. We've got to talk about Luke Price. I think our commentators were getting annoyed speaking about him so much, but the experience that he has to come onto the pitch, he was meant to play 25 minutes, he played, 70, but he showed his worth out there this evening, didn't he? Yeah, what Price is, he's a general on the pitch, he's a coach on the pitch. Ivan's just been telling us that. He's just barking orders. He reminds me of, at the level of Dan Bigger, constantly in the ear, but as a forward you love that because you just want to know, you want to know exactly where to be all the time, and I think he's a class act on and off the pitch. When he was injured, he was given all the information, and he's just transferred that. Gutted to lose Ben because he's such a talented player, and when they've played together this season, they've been brilliant, so we were looking forward to seeing that, but hopefully Ben's back soon. How is Ben, by the way? Was it his hamstring? Yeah, he said it's snapped, so I'm not a medical expert, but I'm pretty sure he knows if it's a bad one, but yeah, gutted to lose him. You've got 2 games now before this little break in the season. How important is it to get a win, to build on this performance now with those 2 games? Oh, it's huge. I think that's where we've been this year, a bit of a yo-yo team. As I said, the 40 minutes, so we've delivered a 70. Can we deliver 80 next week? Can we keep the consistency going, not get... Like, the wins are never that high and the losses are never that low, so just want that consistency of performance. I thought defensively that was the best we've looked. Probably that first 10 minutes was probably the game changer for us, holding them out. Well, you held them out so well, didn't you? That defensive effort was huge. Yeah, and I think confidence comes with that. When things start to happen, you start to build confidence. Boys get a little bit more confidence in making those reads out the back. Again, I thought Ryan Wilkins, I say it every week, was outstanding for us defensively, and Tommy Morgan today. OK, Scott, we're going to let you go, because I'm sure you've got some celebration. Have you got to drive back to South Wales now? Yeah, we've got a few beers on the way back. Oh, there we are. There we are. Get a few beers down you. I'll take that from you. Thank you, Scott. Diolch yn fawr iawn.
Dyna ni, Scott Baldwin yn mynd i gael cwpl o beits, medda fe, ar y bws nôl i dde Cymru. Pam lai. Reit, beth am i ni gael rhagor o mateb y tro yma gan Rygbi Gogledd Cymru. Cyfarwyddwr rygbi nhw, mae e gyda Nathan. Diolch, Catrin. Josh, not the Christmas gift you were hoping for. What was said in the huddle there at the end? So the boys obviously just went through sort of the key things that influenced the game, really. Just chat through, like, a lot of our attack stuff was good, but we just didn't finish it off. Just dropped the ball or made errors a couple of key times. And then Bridgend, to be fair, like, they were real accurate, took the chances they did have, and they defended really well, to be fair to him. Like, a good width in the line, and they killed our ruck speed, probably more so than last week. So. Were you surprised at the level of intensity they brought, potentially, particularly from a defensive display aspect? Yeah, you got to give them credit. Like, we threw a fair bit at them, and they defended pretty well for long periods of time. Bought a bit of time in the tackle, and they tried to hold us up a fair bit. So we talked about carrying lower. And yeah, they made a bit of a mess of the breakdown, obviously, to play fast in the way that we want to. They did a good job of killing the breakdown, and I'm not sure we got much in that aspect from the referee on that area, just trying to speed the game up. But yeah, they deserve credit, and we're pretty proud of some of the stuff that we put out there. We just got to finish it off. Yeah, and it doesn't get much easier either with Ebbw Vale coming up next. How would you pick yourselves up, and what's needed to perhaps change your fate? Yeah, I mean, we'll bounce back from that, no issue. Boys came out with bags of energy, like we talk about coming out of the game, coming out of the box with energy, especially on these games where we've had 4 away games on the bounce. Like, so we've had to make sure that we bring that. So yeah, we did that first 15 minutes. We just need to try and convert some of that into points and build a bit of a score, because I think after that 15 minutes we're still on nil. So. Unlucky. Thanks, mate. Ie, asesiad gonest fyna o'r 80 munud. I ni hefyd yn cael rhagor o gwmni fan hyn yn y studio. Billy McBride yn ffrind i'r rhaglen wrth gwrs. Billy, ti newid gerdded mewn i'r studio gweud, oedd hwnna'n tuff. Oedd, i fod yn dig, fi'n meddwl relentless yw gair yn Saesneg. Siarad efo Scott Baldwin o fyna, hyfforddwr am ddiffyn. O'n i'n teimlo fe'n really anodd. Oedd y nofel oedd nhw'n dod â cymaint o line speed a cyflymder off y line, oedd e'n fforsio fi nôl i fewn. Oedd wedi chwarae efo sut oedd ni eisiau chwarae. O'n i eisiau mynd yn llydan, trio stresio nhw, ond oedd e'n neud gwaith fi yn anodd iawn allan ar y cae. Ti'n gweld oedd y cwpl o camgymeriadau gyda fi yn bersonol, oedd di arwain at ceisiau iddyn nhw, oedd e'n rhy angyson, ond dyna beth ti'n neud, beth ti'n trio gor chwarae, ti'n mynd bach, ond eto gyd chwarae teg i Pen-y-bont. Beth am y 10 munud cyntaf yna, achos o'ch chi'n pwyso. Chi oedd yn edrych gryfa, Pen-y-bont ddim yn gallu cael ei dwylo ar y bêl. Y ffaith bod chi wedi methu cael dim byd allan o'r 10 munud cyntaf yna, pa mor bwysig oedd hynny? Ie, oedd yn bwysig iawn, a chwarae teg oedd nhw'n ddisgybledig hefyd. Dwi'n siŵr faint o kick y cost pan nath nhw roed i ffwr', ond dwi'n meddwl oedd nhw wedi mynd dros 5 trwy gydol y gêm. A mae'n gwneud gwaith ni yn rili anodd. O'n i'n teimlo weithio yn mynd ochr i ochr, o'n i'n trio mynd flash side, i'n trio chwarae gwmpas efo amddiffyn nhw, ond fel ni'n deud, o'n nhw dal i ddod off y lein. O'n i'n mor agos, a wedyn cam drafod, a oedden ni'n colli bel. So ie, mi oedd o'n anodd, a coesau ni yn dechrau mynd erbyn hanner amser, ond na, fel ni'n deud, chwarae teg i Pen-y-bont. Ie, y coesau'n dechrau mynd, ond eithoch chi ddyfal barhau a sgorio 3 chais i gyd. O'ch chi yn y gêm am ryw 60 munud cyn bod Pen-y-bont yn mynd i ffwrdd â hi? Ie, clod i'r blaenwyr fan hyn. Dwi'n meddwl bod olwyr yn dod i ymuno gyda hwn hefyd. Ond chwarae teg, mae rhywbeth bod ni wedi bod yn siarad amdan yn gyson trwy gydol o tymor. Mae mor anodd i ni fel blaenwyr. Dyn ni'n mewn pac y mwyaf yn y byd. Ond mae yna waith di mynd sy'n ôl i llenni sydd wedi bod yn reit bwysig i ni. A wedi dweud Roger King yn gorffen off symudiad gwych gan y blaenwyr. Mae mor anodd yw pam chi yn colli'r momentum na, chi yn colli y frwydr corfforol na, yw i tra gael ail cydio yn y gêm, achos mae rai ni camol fyd Pen-y-bont yn amddiffynol, o'n nhw yn gryf iawn, a hefyd oedd y 3 reng ôl, o'n nhw dros y bêl na yn yr ardal dacl, a o'n nhw yn arafu pêl chi lawr wrth tipyn. Oedd o'n anodd iawn, fel maswr, gyd ti'n edrych am yw gainline a speed y ball. Dyna di'r ddau peth ti'n moyn mewn ymosod. A fel fi'n dweud, os oedd 10 munud arall, ella oedd yna cwpl o geisiau arall, ond chwarae teg i Pen-y-bont, oedd nhw wedi ymateb gyda'r dwyster y chwarae, a wedi cario ymlaen mynd tuag at y munud ola. Ond fel ni'n dweud yn fyna, cwpl o ceisiau neis oedd y fainc ni wedi gwneud gwahaniaeth yn dod â egni off y cae, ond fel ni'n dweud, chwarae teg i reng ôl Pen-y-bont, oedd nhw dros y bel, oedd nhw'n gwneud gwaith ni mor anodd yn ymosod. Ie, curo Pen-y-bont wythnos union yn ôl.
A colli heno'n anffodus. Ond unrhyw wahaniaeth yn y paratoi ar gyfer y gêm heddiw? Dolig. Ella, fel o'n i'n deud cyn y gêm, ella oedd e'n bwysig bod ni ddim yn cael hangover iawn, ond hangover ar ôl curo gêm cyntaf ni ffwrdd adre, o'n i'n gwybod oedden nhw'n mynd i fod fyny am y gêm. Felly, oedd o'n bwysig oedd ni dod off y blocs, a oedden ni dod allan o blocs yn reit sydyn, a oedden ni wedi chwarae'n rygbi rili da yn yr 20 munud cyntaf yna. Ond fel o'n i'n deud, rai roi clod i Pen-y-bont, dwi'n cadw deud om, chwarae teg iddyn nhw, oedden nhw wedi ymateb gyda pwysau oedden ni wedi rhoi arnyn nhw yn ymosod, a wedi rhoi o'n ôl ar y ni, oedd gêm cicio ni bach yn wahanol, oedden ni wedi mynd i fewn gyda'r bwriad o wneud hynna, ond oedden ni'n trio mynd yn gystadleuol, ond chwarae teg oedd Ed Hawley nôl yn y garfan, oedd mae'n beryglus gyda'r bel yn y dwylo. Oedden ni'n dweud, da ni'n trio fforsio pethau wedyn, os mae gêm, a ni'n colli momentum, ni'n trio fforsio pethau, un neu ddau bas, dadlwytho mynd i llawr, cymaint o gamgymeriadau a chwarae teg iddyn nhw, oedden nhw'n ddisgybledig iawn yn amddiffynol. So, rhaid ni fod yn well wrth nesa, ond fel ni'n deud, nes i ddeud yn y hydl ar ôl gêm, os da ni'n chwarae fel yna yn erbyn Glynebwy wrth nesa, byddwn ni'n curo'r gêm, ond da ni'n ffyddiog iawn o hwnna. Wel, Billy, hyfryd gweld ti a cael sgwrs iawn gyda ti, a diolch yn fawr iawn i ti am ymuno gyda ni. Allt i adael dy feic ti fyna, a dyn ni adael ti fynd nôl at y tîm. Diolch yn fawr iawn, Billy. Gŵr bonheddig, fel arfer, Billy McBride. Ac wrth bod e'n mynd nôl i'r stafell newid, beth am i fi, atgoffa chi o'r holl chwaraeon sydd i ddod fan hyn ar S4C dros y diwrnodau nesaf. Ralio'n dathlu 20 mlynedd nos lun am 8 o'r gloch. Uchafbwyntiau sgorio nos lun, gêm fyw nos fawr. Pen-y-bont, y tîm pêl-drod trwy hyn, yn erbyn Met Caerdydd, ac yna y gêm ddarbi fawr rhwng y Scarlets a'r Dreigiau. Fydd Calan am 5 o'r gloch. A na, sa'n i gorffen eto, achos Pontypool yn erbyn Quins Caerfyrddin i'n ôl gyda Super Rygbi Cymru, ddydd Sadwrn, y 4 o Ionawr am 5 o'r gloch. A dyma ni, mae pawb nôl yn ei llefydd nawr, y tîm, y band yn ôl gyda'i gilydd. Nathan, di joio hwnna? Do, bod yn deg, ie, oedd yn gret i bod yn deg, i weld falle y gwynebau hyfforddwyr Pen-y-bont ar ôl cael y fuddugoliaeth. Mae'n wedi gweithio mor galed, wrth gwrs. Mae siŵr gwybod y brofiad yn nhw hefyd, a mae'n nawr yn dechrau dangos ar y ca. Ie, yn wir. Ni'n gallu gweld o'r tabl gyda llaw, taw Glynebwy sydd ar y brig Caerdydd yn ail. Bydd eitha mewn munud gobeithio, a cyfleuwythoch chi hefyd bod Rygbi Gogledd Cymru, dyna chi wedi codi lan, wel, Rygbi Gogledd Cymru y 7th safle, Pen-y-bont yn y 6th safle. Reit, mae rhyw funud gyda fi ofyn i chi, addunedau blwyddyn newydd, unrhyw un di meddwl? Mynd i'r gym mwy, Ifan? Pwy, edrych yn y fi fanna? Na. Fi. Unrhyw un? Mwynhau mwy. Cymryd bob cyfle. Dechrau rhaid no. Fi, ymlacio yn fwy falle, a gwario fwy o amser gyda'r teulu. Be amdano ti, Ifan? Ie, wel, hwnna'n ei neis, Gwych, da iawn. Diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi. Hyfryd cael eich cwmni chi lan fan hyn. Mike Colwyn a lan yn y gogledd. Ni ddim yn cael cyfle i ddod lan yn aml, felly mae'n hyfryd bod ni wedi gwneud y daith lan yma. A diolch yn fawr iawn i chi hefyd gytre am eich cwmni buddugoliaeth i Pen-y-bont am ffordd i orffen y flwyddyn. A'r ffordd i orffen y rhaglen, wel cyfle i fi weld blwyddyn newydd dda i chi gyd.